Lai Gilgal gou neipeh lhon. Chate ho toh damkim a neikoi nalai lhon jeh in, namin loupi chu kathangvah e. Kachung lhon na, na ho le. O Pathen, kachate themjing lai chun, lunggim genthei hesohna eina bol se, jongle eingailu le eikhohsah lhon ding. U le nao, pi le pu, nangin neigonpi jing jing lhon jeh in, o lou hel in, neikoi lhon in, namin loupi kahin thangvah e. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, Vahchoi Pathen chu loupina choi le vahchoina tule O Pathen, nangma vangboh lai Gilgal, chate ho a gontote, mel mu a ding e. Hallelujah, amen. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, Vahchoi Pathen chu vahchoina le vahchoina tule Pathen in boncha Thingkung bang asang e, tui bangin alen e. Pathen eiho jouse a din phatthei boh. O Pathen, laigil ka gou neipeh lhon, chate ho toh damkim a eikoi nalai lhon jeh in, namin loupi chu kathangvah e. Kachun lhon na, na phatna ho le phattheibohna jat chom chom kachan lhon jeh in, kakipah e Pakai, namin loupi jing tahen. O Pathen, gopi chate aneo la, uva phat in nu le pa insung maicham sem jing in, nitin in na angsung bel in na, nan van nan dong jing jing in, ahin hepna in kalou jou lhon poi, Pakai nei ngaidam in, kathil lelna lhon jouse. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, phatchomnung Pathen chu. Loupina choi ana le vahchoina tule anu jonin sang jing. O Pathen, kachate thim jil lai chun, lunggim genthei hesohna eina bom lhon jing jongle, eingailu le eikhohsah lhon ding, u le naopi le pu, nangin neigonpi jing jing lhon jeh in, lou hel in, neikoi lhon in, namin loupi kahin thangvah e. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, phatchomnung Pathen chu. Hi lasa khomna hi, Nilhum Ngailu Zion Khopi ti hi program a aumin, chuchu isah ding u. Chuteng le sung hondohna, Reverend C. Khohen, Area Pastor pa hintin, lhan chunga pahvui pahcha koina anomchan hintin, hichea hin amasapen dingin insung mite hung hintin, abana houbung committee bahkai ho jouse hung kilhan tin, chujou teng le mipi anomchan in pahcha pe diu hintin, chujou teng le houlimna insung mite hintin, phatchai taona hi Upa Letkhomang ECA in phatchai taona eimanpi diu hintin, hiche hi insung mite houlimna hi anukha a noi langa khu amahon phat aman diu ahin. Tua hi, chulai muna hi Pastor pan ahondoh le pahcha pehna inei u le taona man ahile noi langa khu ikitol suh ding u. Insung mite houlimna pa hi noi langa iman diu ahi e, anina a. Anai thei thei in hin nai uvin lang. Tabang phat mantam tah eipeuva i Pau Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Insung mite le houbung lamkai hon hiche program ana kigong hi aphat le amun tah ilhung tauvin, ahung khom jouse, tujingkal a hiche program a hung ho jouse, nabonchauvin kumthah chibai jong hintin, nahung nau kipana limna chibai kahin bol e. Nilhum Ngailou Zion Khopi ti chu a program a chun aumin, chuchu sao tin isah jou jou le Pastor pan phat ahin kilah pai ding hinte. Lou Zion Khopi, ngaiyin kamau kakap sun itinin. Pon loupi silin lengun khatsate. Kei dia jong mun umnam chu muna chu. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungsetpa Lal Christa meldei um chu. Mu kanom kalungkham banna dingin. Ahoina seijou lou gam chu. Thisan in ahong tai zalenna gam. Thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai tave, ka ngai tave. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungsetpa Lal Christa meldei um chu. Christa meldei um chu. Mu kanom kalungkham banna dingin. Lungdei lhadampu lenna gam. Lungtheilou kadip tame lhandampu. Neisil thengin lhagaovin neipuijin. Lal lungnem gam hoi chu kangai ngeije. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin. Lungsetpa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom, ka lungkham banna dingin. Pastor pan phat hin kilah le phante. Ole, Pathen, eiho Pathen, mi ngailutna le puihoina jalin, Pakai lhacha, ja umtah le lamkai masa a ina nei jou, umtalou, Pu Jilkholun, ama mel a mu theilou a um jou nunga, ama mel a mu ding le het jingna dinga song loupi tah, keima Pakai lhacha mangcha a hongdoh thei ding le Pathen loupina phongdoh khom thei dinga, hichan a imau ipui pau pau Pathen thangvahna kahin pe masapen e. Amen. Ajou teng le Bible simna le jat chom chom aban program a hin hung um pon tin, Bible chang mun khat hin simin katin, hondohna kahin manchai teng le ajo a kon dang ati banga, pavui koipehna thil ijakai chai jou teng le mipi bonchauva langa kho ikinon thei kit ding u ahi ti chu neocha khat kaga seidoh be hinte. Pathen lekhabu theng mun khat hin simdoh ing kate. Chuin Jordan vadunga ahin podoh songtum 12 chu Joshua'n Gilgal a aphut tan ahi. Pathen in athutheng isimdoh nau athuneipan ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Songphu, songtun kiti hi Pathen in amite koma jong athilbol theina ana kilahna, Pathen miten jong ana phondoh nau khat ahin, tuna eiho tahsan chaten jong hetjingna ding le eitia jong mang thei talou dinga ina tun ji, ina tundoh jiu, hitabang song mantam tah ho hi insung mite jouse a dinga jong tahsa lhagaova kitilkhouna, lungmonna, lhamonna, Pathen a kona phattheina jat chom chom idonnau, ichannau, ahidia insung mite a dinga jong akibena ding ahi ti hi tunin Pathen loupina dinga chomcha iga phondoh hen lang, Pathen in athu loupi tah ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Ole, Pakai lhachapu, Pu Jilkholun, a insung miten lungthim tha le jung tamtah senga hiche song ahin tundoh hi, ama mel a mu din um tahih jongle hiche song hi eitia chul louva pah jing dingin, tuni nikhon keima Pakai lhacha Pastor Sihkhohen in Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahongdoh tan ahi. Amen. Songa kijih chengse hin simdoh ing katin. Milni umlou kajo ngai u, Upa Jilkholun Lhungdim, 1948 to 16/7/2014. A heart of gold, always kind to all. One of the best father this world could hold. Deep in our heart, you will always stay. Kin thempu Reverend Sihkhohen, MNPA, Songdohpeh, Seikholen, Lhungdim le Sinsung Miching. Chule hiche laiya Pathen thu giltah hung kijihdoh. Hijeh chun ima jousea min nangho iti nabol le nadei um, nanghon jong chutobang ma chun bol un, ati. Matthew bung 7 chang 12. Pathen in hiche laiya thucheng giltah tah le vetnom le kipapi umtah mai, thugil thumanlu tah isimdoh ho le akijih ho jouse hi insung mite a ding le achekhom ho jouse a dingin, ibonchauva dingin, ipau, i Pathen uvin phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Taona hin mang kate, kakipah uve Hepa, tunin nalhachapu, ngai um tah in eina dalhah jou nung uva, insung mite hon Pakai, ama het jingna dinga song tundoh ding tia lunggel tohgon ana nei ho, nangin nakithopi a napanpi a tuna molso thei a, nasopa mangcha nangma masanga hongdoh thei a kaum tah jeh uvin, Hallelujah tin nakoma kipa thu seiyin namin kahin thangvah uvin ahi. Amen. Pakai Pathen, tuna hiche hetjingna song hung kihondoh nikho a kona hi, Pakai, naloupina le nathilbol theina insung mite ho jouse lah a jong nasuhlah dingin, nathilbol theina le napanpina ngaichan nakoma kataopeh kit in ahi. Amen. Hiche song Pakai, nangin mangchan lang phatthei hin boh in lang, amu jouse le amu phachana dinga jong kitilkhouna, nangma houpina achanna ahung hi theina dingin jong napanpina ngaichan nakoma katao kit un ahi. Amen. Loupina jouse nangma hung changin tia, eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina nahenga kathum u ahi. Amen. Pahvuipina, insung mite a kona pahvuipina hung masan tin, ajou teng, amaho kichai teng le, houbung committee ho, department tina lamkai ho sese hin pen tin, amaho chang hung kichai le, mipin ipi diu, insung miten pe pan taleu chun phante, insung mite pahvuipina phat. Nupiu le nui le ngan chil hapai pai vin nang, aban bana, amun, ano jin na, amun a ding dan louvin. Api masa sa chu potdoh thu thu ding. Hitin. Chi pai pai vin nang ape jou sasa chu. Noi lang kon na jon jing vo ape jou sasa chu. Insung mite chai tam. Noi lang khu na jon pai pai vo, pa cha pe jou masa sa in. Insung mi ho, insung mi ho kichai chai teng le, Molnom ECA houbung lamkai department tina le KCC houbung department tina lamkai ho, houbung ho hung kitol phei uvin tin, chu jouse kichai teng le mipi langa ape nom chan in pe kit diu ahi. Houbung langa, houbung lamkai ho, department tina ape ding ho jousen hung pe taleu chun phante. Lhang langa jong, lhang lang houbung lamkai ho jouse jong, department tina pe nom jousen houbung phatna hi pe diu ahi. pe nom jousen, nomtah in hin pe uvin lang, nan pe chai chai ule, noi lang nan jot pai pai diu ahi. Tun abanin, Upanu Lhingkhotin songdohna, hondohna hi Pastor pan aman phat hin kilah pai kit le phante. Kipa umin, Pakai lhachanu, Upanu, Nu Lhingkhotin, lhansong hong thei dinga i um hi, i hamphauvin, i vangphauvin, i kiphauvin, loupina le choiatna sangpen Pathen kahin pe masa e. Hijeh chun, hiche ama mela mu ding le hetjingna dinga song thupi tah hung kitungdoh hi, keima Pakai lhacha in hondohna kahin nei ding ahin, chutoh lhona kahin hon le mipi jousen jong Pathen loupina phondohna kipana khut ina beh diu hintin. Ole, hiche song kilom tah hung kidodoh inu, ipiu, Pakai lhachanu, Nu Lhingkhotin, ama hetjingna ding le ama mela a itia chul louva pah jing dingin, tuni phat in keima Pakai lhacha in, Pathen le mipi ho jouse ma-anga, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahongdoh tan ahi. Amen. Pathen loupina chang hen lang, hin sim kit inge. Milni umlou kachun ngai u, Pi Lhingkhoting Lhungdim, 1952 to 24/01/2017, dedicated and loving mother to this world, your mother, to us, you are the world. Deep in our heart, you will always stay. Kin thempu Reverend Sikhohen, MNPA, dated the 5th January 2023, Songdopi, Seikholen, Lhungdim le insung mite. Hiche laiya Bible chang min ngeitah hung kisundoh. Amasatah in ama gam le achonphatna hol masauvin, chuteng le hichengse jong chu nakipe be ding u ahi. Matthew bung 6 chang 33. Pathen in hiche laiya thucheng kijih ho jouse le amu jouse a ding le ibonchauva dingin Pathen in eimanchah peh uhen lang phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Pathen henga taona hin mang kit inge. Vana um ka Pau hatchungnung, leng ho leng, Pakai ho Pakai. Nalhachanu, kimkhat a dinga kanu, kasopinu, Pakai Pathen, nangin nalhacha mantam tah hina jing gu hilouva, nangma vaihomna thutanna, thina chunga vaihomna ana lhun jou nunga, insung mite hon ama mela mu ding le hetjingna dinga, song kilom tah hin dopiu tuna, lhandoh thei le hongdoh thei a, eikoi pau ka Pau ka Pathen nangma nahi jeh in, nakoma kipa thu seiyin namin kahin thangvah uvin ahi. Amen. Pakai Pathen, hiche song hung kido hi, Pakai nangma loupina kiphongdohna song hung hihen lang, chate, tute, insung mite jouse a dinga jong, toga molsona le hamphatna vangphatna jat chom chom adonnau achannau ahung hitheina dingin jong, nangma thilbol theina le natha nahin sulang dingin, napanpina ngaichan nakoma katao kit un ahi. Amen. Hiche song amu jouse a dinga jong, tahsa lang jeng hilouva lhagao lang hinkho a dinga jong, ahidia insung mite a dinga hung kitilkhouna, nangma kona naphattheibohna, kadonnau, kachannau ahitheina dingin jong, napanpina ngaichan nakoma katao kit in ahi. Amen. Nangma min loupina dinga nakitong le thil kibol Pakai, nachate ho jouse a dinga hamphatna vangphatna ding jeng gu hilouva, naloupina kiphondohna hung hihen tia, napanpina ngaichatna neiya, hicheng jouse chu chonsetna a thi ding sa ho, amang ding sa ho ngailutna jeh a athisan thengtah hung latdoh uva, ka Pakai Jesu Christa mina nahenga kathum u ahi. Amen. Amen. Lhan chunga pahcha koina, pinom chana dinga phat ipe kit diu hintin, pahcha pehna kichai tengle insung miten chulai phat chomcha houlimna aman ding, chutengle lhanmuna achaina Pa Letmang ECA in taona man le phat ichai diu ahitan, tun insung mite seisin pahchapehna hin pe masa kit uvin tin, ajou a isa a kaphon bang chun, aban le houbung lamkai ho, sah le lhanga hon hin bol in tin, chujou teng le mipi anom chan in ipe kit diu ahi. Ape jou sasa chu hiche apam lang diu a hung kikhin doh uvin lang. Chaina la khat isah diu. Insung mite kichai le, sah le lhanga houbung lamkai ho hung hin tin, houbung lamkai ho sese kichai teng le mipi anom chan in ipe diu ahi e. Houbung sunga department tina lamkai ho jouse kigongsan nam uvin lang. Kachapu Ngamkholal. Kachapu Ngamlal, hoilai na um am o? Insung mite kichai le. Houbung lamkai ho, insung mite kichai chai le, houbung lamkai hon hin pe pai pai uvin lang. Department tina lamkai ho jouse jong hin nailut uvin lang. Ape nom jouse, aban ban in hung kigol uvin lang. pe taleu chun phante. Pahcha pehna kichai chai le, insung mite houlim ding jong gongsan nam uvin lang. Pahcha pe nom. Achaina lang ahitan. Mipi ho, u le nao, nu le pa, pi le pu te ho, nabonchauvin, ken jong kajana chibai nabonchauvin kahin pe. Lhasam pumpuma thil hung kigong ahin, ahinla asubulhing ho nahiuvin kakipah lheh jengin, nabonchau chunga kipa thu kahin sei in ahi. Tunia hi naote ho, chate ho, koi koi ha, Bible chang ham ham nasei diu. Recitation kholang jot na. Chuchu tua hi session ni dan a kabol u ahin. Hijeh chun mipi hon nei hetthempi uva lungset tah a in muna nei hung pe soh kei uva, in muna program pa khu ijah soh kei diuvin kanom in, chule lungset tah in ankong kabol in, kanu le kapa long ni kijam ahi jeh a chu, long ni a chu, bong ni a hi kabol u ahin, kanaote ho, ka u kanaote ho toh kabol khom u ahin. Hijeh chun ibonchauva ipan khom uva, ankong iso khom diu hi nabonchauva kahin tep nomna ahin. Atui a-al chu thu chom hitan tin, hivang a so khom utin, ne khom utin, hiute. Amani program kichaina mong mong vang ahitai. Tu khel chu amani thu hi amin jong kimu mo pha talou mai thei hi. Hijeh chun lungset tah a u le nao, pi le pu, nu le pa, ibonchauva ihung lhah khom soh kei diuva kahin tepna ahiuve. Tuhin Upa Letmang in phat chaina taona imanpi uvin tin, mipi in langa kitol uva, hall a program khat iman kit nalai diu ahi e. Taona namang taute. Ngailutna le khotona dim hing jing van ka Pau Pathen, ka kipah uve Hepa, tuni nikho phatah neipeh u toh kilhona, ka ngailut tah u, ka nu le ka pau, lhansong dona kin go, chomcha kimanchahna uva mangchai thei a neikoi jal uvin nakoma kipa thu seina min loupi kahin thangvah in ahi. Amen. Phat chomcha ka kimanchahna uva mihem kahiuvin, hitalou hentah seikhel bolkhel um le lungset a neingaidam uva, maban ka program ho jong naloupina kaman chai theina diuvin, phatthei neiboh tauvin ti ahi jeh a hin napanpi na ngaichan namin thangvah a, chonset thina kom laitah uva thisan theng a eilhadoh u huhhingpu ka Pakai Jesu mina nakoma kahin thum e. Amen. Amen. Aum talou Upa Jilkholun le a inneipi Lhingkhotin hetjingna lhansong hondohna kin gon ina chai uvin, lhan lama ikimanchah chai uva, chulai in muna phat ho mang thei ta dinga Pathen in damna eipeh jeh uvin, amasapen tah in Pathen chu thangvah in um hen lang. In muna ikimanchahna diu kin gon simphongna hin nei masang kate. Aphat hi 12 akitin, minute 2 ipel tauvin. Amun hi Dream View Cottage, Thanghem Road, Molnom. Phat vop hi Upa Letkhomang, Molnom Christian Church, keima kahung hitan. Mipi lasah khomna um intin, Ka lhagaovin Christa jenga ti chu kin gon anung lama chun, veleu chun um ding ahin, chuchu jo tengle idin uva isah diu hintin, isah chai chai ule phat pat taona hi Upa Khailun in ihin manpeh diu. Hiche hung kichai chai le lemna thuseina Pa Doujapau Lhungdim, hilai insung mi upan aman phat mun hin lon tin, jou tengle chun lasahna, chang lasahna khat, Gollhang Lalminlun, Molnom, ama a kona ina ngai diu. Aman ahin sahdoh ding hi aum talou, ana mollep tasa Pi Lhingkhotin in ana sem la chu Gollhang Lalminlun in ahin sah ding hintin, mollem sa ho geldohna le taona hi Upa Jangngam in eihin manpeh diu. Jou tengle houbungte phat, sah le lhanga houbungte phat ihin tollhah diu. Jou tengle pute phat, hiche hi pute hi ni aumin, Pa Vumang, adeh a kapau Upa Jilkholun pute hung hintin, abana Pa Tongkhotinthang, Pi Lhingkhotin nungsangte hung hiding ahi. Hiche kin chu pute phat hung kichai tengle lasahna, nungah Lamkhonei, ama a kona ingailhah diu. Jou tengle tilkhouna, Reverend Doctor Nguljathang, aman phat ahin man ding. Hiche tilkhouna phat chu kichai chai le, inneiten pha ati dungjuiuva amahon phat, insung mite phat chu ahin lo diu hintin, insung mite kichai le kipa thuseina insung bepan hin lan tin, phat chaina le ankong taona hi Reverend Letkholen in eimanpeh u le, tuni nikho a kin gon, chulai muna kimanchah diu hung hintin, ipi hijongle kin gona kigong dungjuiyin ana chalha phot u hitin, mipi lah lasah khomna ana nei u hitin, tuni bonchan ding u hitin, Ka lhagaovin Christa jenga ti chu Pathen vahchoina nasa khom tau hite. ka Pathen u, Pa kakipah uve, nikho phatah neipeh uva. Nalhachapu Upa Jilkholun le inneipin phat chesa ina dalha ta jongleu, kum phabep ana che ta jongle, kahemil thei pouvin kalung uva acham jingin, adeh in insung miten amani hetjingna song ana tundoh u. Tunin nalhachan hondohna aneitan, chujouvin in lama hin ka program u sunjom dingin kahung toukhom thei kit tauvin, hitobang tah a namapuina kachan jeh uvin kakipah umna min kathangvah nahi. Pakai hingjing ka Pathen u, phat chomcha hung kiloikhom ung ting, kasei kasah kabol ding ho jouse hi naloupina ahi a, chutengle insung mite dinga jong melchih thei a lekhabu uva sutlut thei, lungna chimsehna atohdoh u jihlut thei a umna dingin, nalhagaovin neipol un, kakikhen kahseuvin tin nakhut thengtah kahung kivopsah uve, ka Pakai Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Amen. Phat ho jouse Pathen henga lhandohna Upa Khailun in eimi manpiu toh kilhonin ban nacha lhau hitin, tun lemna thusei dingin Pa Doujapau, mi upa phat napeu hite. Tuni program dungjuiya houlim sei ding Upa Doujapau kiti chu ka upa hin adam talou jeh in kei ama thakhel in kahungin, ama khel a kahin sei ding hintin. Phat masapen in, hitobang phat manlutah eipeuva hatchungnung Pa Pathen thangvah in umhen. Jamtah Doctor Reverend Nguljathang, tukina dinga taona eimanpi diu, chule Reverend Letkholin, chule Reverend Sekhohen, injokin masa a kin thempu a eipanpiu, jamtah tah pute ho, amin kahepon, kei hi gamvang la cheng kahi jeh in, hilang mi ho hi kaha hetlou jeh in, namin ho kahin phalou maithei hin, neihethem uvin lang, chule haosa upa, adeh a hichelai khotol haosapu Thangbem, chule keng le kang a pat a hung kalson haosa dangdang tampi um ding katahsan in, chule jaumtah tah pastor te ho, reverend te ho, u le nao, pi le pu, be le gol, tu le cha, chule kangailut tah ka insung mite ho. Kangailut tah u le ka it tah u, amolimsa kapa Jilkholun Lhungdim le kanu Lhingkhotin Lhungdim. Amani kin gona dinga tuni nikho hi achaina hita dingin katahsan in, hiche kin gonte ho hi nei ngailutna jal le nei khotona jal uva, nabonchauva, anai hihen lang agamla hijongle, hiche kin gon lolhinsah dinga nahung kalson jal uvin, nabonchauvin kahin lemin, kalemna vetsahna in kakhut jet lam chibai khelin kahin bol e. Toh ding khoh tamtah nanei diu jong katahsan in, kin khoh tamtah tah, kin loupi tamtah tah nahin nusia uva, tuni nikho keiho insung kin subulhit dinga nei kalsonpi hi avelin nachung uva nei ngailutnau, nei khotonau, nei khohsahna ho kahet toh kilhonin nachung uva avelin kipa thu kahin sei in ahi. Kei seinom hichan in tin, ibonchauvin hiche kin gon kichai chana nei opi diuvin jong Pakai minin kahin temkit uve, kakipah e. Kipa umin, insung mite langa kona upaten lemna ihin nei u chu kipah tah a isan diu hintin, tun changla sahna Gollhang Lalminlun Molnom, ama konin ana ngailha tau hite. Pathen vahchoi la sa thanom ahi jeh chun, hung ei opha neilou vangin la hin alunglut in, hichun aman adam sunga chu la hi ana sem ahi. Hiche khonunga chate hon akei jaka hi asuimtup uva, tuni nikho hi sahdoh tei dinga hung kigong ahin, chuna dinga hin insung mite adeh in, Pa Sokhomang, ama hi solfa thim pen a jong kanei u ahi. Aman chila hi ihin gontoh peh uva, tunia hi Golhang Lalminlun sahdoh tei dinga hi insung min ahin gon ahi ti chu kaga seidoh nom ahi. O Pathen, laigil ga gou neipeh lhon, chate ho toh damkim a neikoi nalai lhon jeh in, na min loupi chu kathangvah e. Kachung lhon a na phatna ho le phattheibohna jat chom chom kachan lhon jeh in, kakipah e Pakai, na min loupi jing tahen. O Pathen, goupeh chate aneo lai, uva pa in nu le pa insung maicham sem jing in, nitin in na angsung bel in na, nan kana dong jing jing in, ahin hetna in kadam jou lhon poi. Pakai nei ngaidam in, kalhin lelna lhon jouse. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, phatchungnung Pathen chu loupina choi a na le vahchoina tule anung sonin chang jing tahen. O Pathen, kachate thim jil lai chun, lunggim genthei hesohna eina bom lhon jing jongle, eingailu le eikhohsah lhon ding, u le nao, pi le pu, nangin neigonpeh jing jing lhon jeh in, molpho lou thei in, neikoi lhon in, na min loupi kahin thangvah e. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, phatchungnung Pathen chu loupina choi a na le vahchoina tule anung sonin chang jing tahen. O Pathen, nangma vang laigil ga, chate ho a gontute melmu ahin na dam a, hatchungnung pen Pathen, na min loupi kahin thangvah e, sumil ponge na phatna, na kilapna ho, aloupi sam inge. Hallelujah, amen. Vahchoi dia lou, thangvah dia lou, hatchungnung Pathen chu. Vahchoina thang Pathen in bonchauva in phatthei boh tauhen. La eihin sahpeh uva, gollhang Lalminlun chunga kipa thu iphong uvin. Abana cha lha pei u hitin. Mullem tasa, Pa Jilkholun le a inneipi Lhingkhutin geldohna le taona phat hi iman diu ahin, chuna eilamkai diu Upa Jangngam tun aman phat mun chung lo tale phante. Tunia isopite niu lhansong honna program a ngailutna jal a hung kalson ho jouse, nabonchauvin Molnom ECA houbung thalhengin kumthah chibai le salam kahin peuve. Tuni lhansong idopi teniu hi Molnom a dinga aphat seh a kiseimo jing jing, nomtah a jong lamjot ngai hon lou, lheitho a akiseimo mo jing, athi chan gei hon a kiseimo te, kiseimo pente nupa ahi hon in. Ipi a kiseimo ham tile, chate ho hi, Pathen in gopi a chate langa tou ho hi agelkhoh mama jing hon in, hulsa lungin na atong hon in, tunin aga imu tauvin na, Pa Pathen amasapen in thangvahna ipeuvin ahi. Upa Jinlun in asei thupi pen chu, bol ding ho hi jinga dingin koi hiuvin. Jinga kiti hi Satan ahi. Ti hi kakhonung gel adih mong mong e. Jing le bol nge ti hi atamjo kibol jui poi. Chuchu themcha khat kan tahlah hin tin, thusei ding kahi lou jeh in, seinom tampi nei jongleng seida tang katin, tua hi amani ingailutnau vetsahna ibol diu ahin. Mimal cheh in ingailutnau jat chom cheh in tin, kin amani nupa kangailutna hi kachangman du ahe hon in. Changman ahon seh hon le, Ngangam hung o, tilguh thim in hung koi ji hon in. Kaneh neh jing ahin. Chu kamangngil thei lou khat ahin. Ipi jongle, thu ha seida tau tin, ibon in ding hou tin na. Second ijat ham khat thipchen in ding hou tin, tale taona kanei ding, cha chu iphat u kichai ding ahi. Ibon in ding hou ti. Pakai janan kun cheh hou tin, chomkhat thipchen in ding hou ti, kipan tau ti. O Pa Pathen, kahinnau, kadamnau, kahung konnau le kahung kile kit nadiu Pa, nalhacha teni, Upa Jilkholun le Upa Nu Lhingkhutin, adam lai hon in Molnom ECA houbung a theitom in lamkai hina pan ala hon in, thilpha tampi ana boldoh hon in, tuni hin amani hi nilhum lou ngaina, nilhum ngailouna Zion khopi a nangma koma choldo hon ta jongle, Tuni hi amani hetjingna lhansong kadoh toh kilhonin, kangailut nau, kajah nau vetsahna kahin peuvin ahi. O Pa Pathen, adam lai lhonin nangman gou napeh chate ho hi, itile kamitso ding ham tin sun le jan in kiseimo tah in hinkho mang lhonin, Pa Pathen, aga loupi tah, tunia muthei a kaum tah jal un kakipah uvin namin theng kahin thangvah uve. Hatchungnung Pa Pathen, achate, amoute, mou phatah tah anei uvin, Pakai inchen asem thei soh kei uvin, achate le a jong officer lentah tah hung kisepdoh tauvin. Tunia upau Seikholen lamkaina a, hepa, nu le pa ngailutna hitobang te ho ahin gondoh thei tah jal un kakipah uvin, avel in namin theng kahin thangvah uvin ahi. Hatchungnung Pa Pathen, hiche insunga jong upa nun akhel dingin, hepa, Seikholen loinu Pamngaining, nangma hi numei chingtah khat jong Pakai hung kisepdoh in, hiti ho jouse hi adam lai lhona, nangma nahin bel lhona, tua hi aga kamu ahi ti jong kahe uvin, kakipah uvin, avel in namin theng kahin thangvah uvin ahi. Thokit ni le Pakai, nalenggam lhun ni le, alhagao le atahsa kijopmatna ding, alupna lhon lhanmun te ho, kilom tah a, achaten ngailutna neitah a ahin boldoh thei jal un, O Pa, kakipah uvin namin theng kahin thangvah uvin ahi. Tu chunga chate ho, tute hon Pa Pathen, kilungtoh tah a hitobang ahin boldoh u hi, mabana nangman phattheibohna jat chom chom napeh na hung hi a, hepa, kingailu le kilungtoh tah a hinkho aman jing theina diuvin, mabana jong nangman umpi jinga panpi jing dingin, naphattheibohna ngaicha in, Hatchungnung ka Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Tou taute, kipah e. Kin gon ban nachal lha kit u hitin. Phat mun hin thum hi Kuki Women Union Churachandpur Unit hon jong phat ahin thum uvin, tengle, nulam ti chu kanu Tin, Nu Lhingkhotin, nulam hon jong phat ahin thum uvin. Chu hi houbung te phat kichai chai le ahin lo diuvin, hetsahna kahin neijin, tua hi houbung te phat hung hi ding ahin, phat mang ho hin, kitup chan a hin man uva, phat hi igel sang uva hung chomkhah na ahile, anung lam le thuphonna phat chomcha chang ihon diu hintin, ECA langin ahin lah chai chai le Molnom Christian Church ten hin lan te, hichu phat khat a itol lhah diu phot inte. Houbung mina greeting ham ahilouleh chibai bolna chu houbung chairman pan ahin neitan, ken hin bol da tang katin. Phat program hi asao thim thouvin, keima level hilouva houbung level a sei ding kahi jeh hin, houbung level a sei ding hin kisei hen lang hile, Upa Jilkholun le NAP hi houbung lele in jong nilhum kei in sei uleng sei ding aumin. Hichun ipi vetsah ham tile a contribution asang e. Houbung a dingin a contribution ana sang e tina ahin. Ahinla hiche ho jouse chu kisei le ikikhop u hung kisuh theilou ding ahin, achomlem thei tah in, amani hi houbung a, alut hon dan themkhat hin sei inge katin, kasei jou tengle houbung mina thilpeh akigongpa hung kibol intin phat hung kichai ding ahi. Amasa in personal level in ajouvin chairman pun themkhat aseitan, mi pontho mong mong ahi hon e. Apontho hon dan dan chu, ipi ham asei ji jong kahe chom pon, mi pontho ahi hon in, apotthona hon a agel poimo pen hon chu achate ho ahin. Hatah in aboipi hon in. Upa Jillun, U Jillun bang chu profession ti hen lang hile, ipi ham, teacher khat meimei hin, income a chate ho, Kolkata ham, Delhi ham, ahilou ahile Bangalore ham a koi chu hah tho ahi. Hijeh chun ama jong apangin, anu jong apanin, pontho tah in chate ho asempi lhingsoh kei lhonin kipa aum mong mong e, ti pa chu iga seidoh nom u ahin, adeh deh in, tuin ajouvin chairman pun ahin seitan, Nining ahin nei le, tupa Seikholen hi, aha gelkhoh pen lhonin, anop nopna lekha ha simsah lhonin, aman jong tua inchen louchen hin sem thei a, anaote ho hin vekol thei a um hi ivet na hile, kipa um mong mong e, ti pa chu iga seidoh nom ahin, chule, kei a dingin jong personally in jong amaho hi katubul ahin, kin le dong a hi, amani kin le dong a che jongle chate hin sol, ahilou amani hung tia hi, insung nupa tucha hi nan jong mi ngailu tah ahi, ti pa chu kaga seidoh nom hihen lang. Api pen hi houlam a isei nom u ahin, houlam a hin, Tuitha district hi a pat na hi, khanglai a pat na ana pang pen ahitai, ti pa chu isei nom uvin, chubanin Koite lui district, Koite pastorate area hung kitin. Hichea jong hi AWC hita ta, ME hita ta, chule achaina langa chun, AMC, Area Music Committee Chairman in jong ana pangin ahi. Hitia chu kitah tah le pontho tah a, houbung keu hilou a, area level a jong tomngai tah a ana pang ahin ahi. Abanin houbung ahin, abul a pat in church committee member ahin, church committee member hi jouvin department jong achom chom, khanglai jong, chuban le mission board jong ahin pu in. Chomkhat jong pi hi houbung secretary in jong apangin, Molnom ECA church secretary in jong apangin, kahet khel lou ahile 2012 election a chu houbung chairman ahin, chairman apu pen ahin, chairman ahin a kon chun atam lhing lou diu ahi, idalhah kha u ahi, ti pa chu iga seidoh nom u ahi. Hijeh a chu abul a kasei banga chu houbung a hi, aning a kasei jou kei thei lou contribution hi tamtah ahin. Houin sah lai banga hi jingkal nilhah le a in kom ahi jeh a chu thakun a panla a pang jing ahin. Adeh a ama le tua chairman pa ahin, amaho ha panna jal a hi, Molnom in jong kilom tah khat houin kasah doh u ahi, ti pa hi kahin sei nom ahi. Hijeh chun suchom deuvin conduct pa sei ma bangin, keiho Molnom ECA church a dinga hi mi mantam mong mong, it um mong mong, mi pamai mong mong, aga tampi kaneh u, mi khat ahi, upa khat ahi ti chu achaina kaga seidoh nom hihen lang, houbung hin akigelin, tu le chate ho, a insung mite hon ama melchihna, ahilou ama geldoh jingna houbung in kangailu e ti vetsahna in, bel khat kape nom uvin, Lilin te nupa hung dingdoh in lang, church committee member jouse, aum jouse hung dingdoh uvin lang, pekhom hou tin. Hichu houbung phat kichaina hung hi mai he o. Houbung phat chan chu hitante. Kei hin polythene voma kana khai hin. Ipi hijongle amasapen in insung mite hon nu le pa ngailut vetsahna a hetjingna, ahilouleh mongmo melchihna. Tuni hiche kin gon, agonte ho boina imacha umlou hela, kin gonte ho ahina banga hung chelhah thei jeh in, hitobang phat pha eipeuva, eimusah uva, Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Ngailut kouna hiche kin gon card kamu uvin, Molnom Christian Church ten jong kakipapi lheh uvin, adeh in insunga mi upa Pa Seikholen hi a in mai hi chesuh chetouna kanei ahin. Kimuto seh le, naphon hinam, naphon hinam ti chu ahin. Hijeh chun tunin ken jong thumvei tah houbung mipite angsunga kaphong e, nabenu nangansena kalval in, ti chu kahin seidoh hintin. Chumasang chang khat chang ni, insung mite adeh a, kasopi ho chunga kakipana thu themkhat kaphong nomin. Hitobang kin ho hi adehset a koima jousen abol thei ahipon. Themcha khat amalanga hung tadi leng, ipau, ipu, Upa Jilkholun thi nikho a kasopi ho, Pa Seikholen a pat Monthanggei, a uchauvin, ban neichan ahung houlim uvin, ken jong hoitah in kangai in ahile, nu le pa toh damlai, nu le pa damlai a, aneo a pat a ahung kikhoukhah dan ho, thusim ho chu avalha umlou beh in, abonchauvin, topic chom chom in ahung kihom uvin, ahin seipau chu kasumil theipon. Vetton umtah in kagel in, chungchon in tuni nikho in jong seima bang uvin, kaven ahile, abonchauvin, lungkhat le thakhat kengin, tunin hiche kin gon ho hi agong uvin ahile, kakipana alen in, hijeh chun kasopi ho chunga hin kipa thu kaphong in, vetton thei tah nanatoh nathilbol u hi tuni nikho in nasulang tauvin ahile, kakipah lheh jengin nachung cheh uva kipa thu kahin phong in ahi. Tunin seiding tampi jong kaneipon, adeh in houbung chairman pu Upa Sothang hi, hitobang kin gon ho hi ama hi kanganse ji ahin. Ahinla alou theilouvin, phai langa damlou khat ana dal tah jeh chun ama panmun chu kin kahin lo ahin. Kakipah uve ti kalval in ima seiding jong kaneipouvin, hijeh chun kipa vetsahna in, chini bongnoi cha hijongle houbung min in ahung kichoi jin, insunga mi unu Nining in hung la intin, hiche chu Molnom Christian Church houbung mite phat hung hitante, Pathen in phattheina boh tauhen. Tun KWU ten phat hin lan tin, amaho hung kichei chei le, kanu tin, nulam ho loi chun hin lo pai intin, nulam ho hung kichei le ECA head office langa kona lamkai hon jong phat ahin lah dingin, hichan chun nakitol lha ta diu hite. Kuki Women Union hon i ati le tuni a phat ahin nei thei u ham ti hi tamtah ilungdon diu ahin. Ahivangin la, keiho hi Benjamin te nupa le Seikholen te nupa jong card jong eipeh lou u. A ucha ho va ban im soh kei u. Ahivanga chu news a hi kangai uva ahile chu kamudoh phat uva hi, eiho joh in neite kihi a, inu le ipau song akidoh ahile, iti iche thei da diu ham, ti ahi kingamsung tah a hung kon kahiuvin. Ahin tuni hin kabonchauvin kahung nom uvin, tulai government thu chu nanghon kei sang nahe jouvin. Hitia chu loi le golte hi boina chi chom chom nei cheh ahi jeh uvin koima ahung kihung doh thei tapon. Lhanmun langa chun Sanghamun in a Home Director nu, Nu Lhingnu vang a family pumin ana che in. Ahivang thil neocha hijongle phat bitu a hi man ding kanop jeh uvin, kei le Thennem hi hung ding dan ahin, ahivang Thennem jong tu jingkah chun phailang jon in damlou khat ana puiyin, hiti chun ahung thei tapon. Tu hin nakhosung uva Oipi Nining, Sanghamun in a dinga Home langa Assistant Director nu Oipi Nining toh bou kahung lhon in. Hijongle injo kahin seipa chu kakineisah dan dan u chu abul um ahi. Seikholen te nupa hi la KKL a, KKL pu a kakou jing u ahin. Hiche bana Benjamin te nupa le anaote ho sin Sanghamun in khu amaho a banga hung kila uva, kum tamtah hi sponsor abol jing u ahin. Lhaseh le officer ijat um jongle min ama burden aumlou le Sanghamun in a chu present abol theilou ahi. Ahivang Benjamin te ucha ho nupa hin alunglai gil uva acheng jing uva lhase in chapang khat khat eichoppeh uvin. Chijeh a chu amaho insung kin ahile iti eiho iche da diu ham ti chu keiho kakiletsah u le kangamnau khat chu ahin. Hijeh chun tuni hin Kuki Women Union ho, Churachandpur District a um ho akiletsah u, akihisah uve neiti dauvin lang. Kahung ki-inneisah dan dan u chu chi chu athu chu neocha kahin sei hihen lang. Abana keiya jong neocha hin kisei ta dinge. Tuni kapi le kapu chunga hi kasei lou le seina phat chu um mong mong din kagingcha pon. Kapu Zillun hi Bethel le Molnom hi thakhat tabang akihin. Eimu popo le Chong katu eiti le vo kalet dan dan chu kaneo lai chu na kakiletsah dan kapu mong mong ahin. Hiti chun kana um jin. Ahile aman jong eimu popo le katu ngai um, katu kangainu eiti le vo letna lena hi um jing kahin. Ahile kanu Lhingtin ahile amani hung kichen lhon chun, He pu, nakilom lhon tave, nangou cheh cheh lhon kagati in akingol dan dan chu na. Ahi chi chu tuni ahi chi cheng khat beh chu kaseidoh lou le kanom pon ahile keiho bana neocha kahin kibe ahin. Kipa um mama jengin Pathen ngailu, Pathen ging pi le pu phatah kana nei a. Ana um a teng jongle amani a kona aga chu tua upa pu nasei hong chu ihe tauvin na. Akitahna lhon le Pathen ahetna lhon jeh in achate sesen jong nu le pa burden pa chu ajui uvin. Sangha mun in chu public ahi chu la hung don hih u jongle kono eimo diu ong. Ahivangin alhagao uva thi thei louvin aumin. Cheh chun ngailutna lentah KW te chunga hin abol jing uvin ahile. Hiche jeh matah a chu keiho hi kineisah tah a phat chu kahin thum jeng u ahin. Hichan geiya anu le apa ajabol uva, lhansong loupi tah a ado jeh un kakipah uvin. Hijeh chun kipa vetsahna in neocha khat cha hijongle KW te mina chu, Sangha mun te in mina chu, kong ho pouna nasop le nadiu tin kahin gong uvin. Jeh chun, lim jong kikap nom ahi jeh in na ucha ho nabon uvin hung uvo, Seilen te nupan hin namkai hen lang. Khatvei beh jong chu lim kikap khom leu hen, amaho hi Sangha mun in a dinga hi atingpi gu family ahi ti chu kaphondoh nom ahi o. Hallelujah. Hapen tang uvo. Hallelujah. Hallelujah. Tuni kanu lamnu le kanu lampau lhansong dona kin a chate hon jong, chanu ho, anu lam ho in hetsah uva, keiho jong kalson thei a ka um uva, chule sah le lhanga atohkhompi lamkai ja um tahtah ho hihen lang, u le nao hing le kom hijongle mi hijat, upa pu le upa nu, kanu lamnu le kanu lampau, lhansong dona hung kalson khom ho jouse, Jesu minin chibai kan bol uve. Keiho jong athi nin jong, kanu lamnu jong, Saipikhup toh bel toh, anu lam hon galna kana nei u ahitan, hijongle tunia achapate hon, anu nu lamte ho ahin sumil louva, ahin minphah nauvin kakipah uvin. Chujeh in ngailutna jal in, amounu in, Pamngaineng in, pon ana sop seh le, katehpi nu lam ho, katehpi ngailutna jal a hiche kong eipeh u hi, atia, aman a na. Kipah tah a natehpi geldohna nana nei ding katiuvin. Kong khat kan choi kit uvin. Naote hon hin choi un lang, chuchu Lelen te nupan adeh tah in hin sanpeh uvin tia kahung tao u ahi. Pathen phattheina boh lhon intin. Nanu napa ipi natong ham ti sumil lou din Jesu min kan tem uve. Amasan tabang phat pha eipeuva loupina Pathen chang hen lang. Tuni kin Upa Jilkholun le Nu Lhingkhotin kin iman nauva hin office te hon jong kangailut nau le kagelkhoh nau amasapen in kahin phongdoh uvin. Ajousangin jong houbung hon, houbunga panlah dan, area a panlah dan, jat chom chom a mi poimo tah ahi dan ho tampi ana seidoh tauvin. Tunin office staff, EC office staff mina hung ding kahi toh kilhon hin, Upa Pu hi ivetna hile, EC pumpi a committee level ahi deh a, athi laiya jong chu hettohsah editorial board na hung hi active member ana hi in. EC pumpi a jong hi mi poimo mama jing khat ahi e ti kaga phongdoh nom in. Tuni hin insung mite in gelkhohna neitah a hitobang program in gondoh ho hi office lang hon jong lungmon um akisa in, chule ikin u jong damsel in ichelha in, Pathen henga hatah in ataonau chu tunin Pathen in isanpeh uvin kipa thu iphong uvin. Ahi deh in, seinom, bolnom tampi aumin, ahin, adang tampi kiseida tan tin, houbung upa ho, ahilou le tohkhompi worker ho, office staff, office a pat khun, anaiya hin ahithei chan in, dalthei chan hi akidal in, agamla, ahilou le kin chom chom, kin dang toh kitoh ti ho chu, akidal phalou ho chu, kidal phalou hitan. Tuni in hilai muna naicha um hi toh kilhon hin office staff ho jong hung kikalsong thei thei hung kikalsong in, ahi deh in gelkhohna le, ahilou le jabolna le insung mite koma hitobang kin ibol thei u office staff hon jong kahin geldoh jing uvin. Tuni kho hin hitobang ichalhah thei u hi kipa um e ti kaga phondoh nau toh kilhon in, peh thei tampi um jongle office hon ana kichepi jing envelope khat hi kipe ji ahin, hiche hi midang tampi um jongle, Upa Jelhungdim, eiho assembly moderator ama toh ken pelhau ning kating ti chu office staff ho phat akichaina jong hi paipai tante, insung mite khat penpen hung dinpeh u le kipa um inte. Conductor koma ngaidam kathum nomin, minute 2 bou kalah ding. Achoma phat kathum got le ECA lang ten akiman tho ding jeh a chu, hiche phat le kibol tante kati ahin. Ka u Jilkholun le ka u Lhingkhotin ngailutna jal in bel neo khat keiho insung in jong kahin choi un, hiche chu kapeh nom ahi. Tuni reception ibol lou hi insung mite geldan jong hintin. Ahin mi tampi ima thil ima choi ho dingin aboi in. Ken hiche hi ahithei le akoi akoi houbung, ipi houbung hile cho hi bol u hitiuvin. Lampi ham khat a sangin mun aning khat a hin um hen lang. An choi thei ho chun, chua chun pe le kijen jo ham kati. Ami jouse chun apeh teitei ding tina hi deh pon. Hia chu kahung dindoh ahin. Kei jong school kana kai khom uvin, ani lhonin ka u teni toh ana kingailu mama ahi. Hichu amani kin kichai ni ahi jeh a chu imacha bol lou ding chu kanom pon. Bel lentah jong kahin choi pon, hiche hi insunga naote hon kisuhdoh teng ule, me man akihon na diu tia chu amani memorial a kahin sut a kahin choi ahin, hiche hi Lelen, mi upa pen Seikholen in hung kilah hen lang, hiche chu kaphat chaina hitante. Tun ban nachalha kit u hitin, tua hi pute phat hung hi ding ahin. Amasan, Pu Vumang, Upa Jilkholun pute, Pu Vumang in phat hin lan tin, ama hung kichai chai le, Pu Tongkhotinthang in phat hin la pei le phante. Program hi kamu lou, kamin chun lam kakihet lou jeh chu, kahung vai gei a dampi a pat kahin del le, anung langa katou le hung kou lut u ahin. Jamkhomang program kalahpeh jeng ahin. Kum 2023, Pakai kum sem, tunin igalkai thei uvin. Muntina ihoubung program chu imang uvin, kum thah te ho ilim uvin. Kipa um tah in tuni kin gon masanga nakigong teng ule, tunia hi amun jang tah ding thei a ium jeh uvin. Amasapen Hatchungnungpa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Ngailut umtah le ja umtah Pastor ho ahin, khotol haosapu ahin, jet le veiya hung, Tuichin khup sei ham ma le, keng le kang a hung sopi songkoh ho ti ma le, tamtah hung kikhomdoh thei uvin. Kakipan tunin pute hin nan, Conduct pan lungset tah in themkhat nin gel them in lang. Kei ka din a le ka dung hi chomchan thu ka sei a le sao a sao hi. Houin a program ka man a thupi sei a ka pan a le anem pen a pung khat makhai. Kei a hi. Hijeh a chu tua jong aga na ga nga man program man them ding tin mang them tah pung khat sunga ka sei chai tete ding. Pung khat sung bou ka sei ding. Sao sei pong ka ti. Chuchu mipi koma ka taona ahi in. Ajeh chu ama upa ka u Jillun te nupa thusim ka sei ding ahile, apa ka gangpau let sei a ka pat nom ahi jeh a chu na, themkhat chu ka sei nom ahi in. Hiche bana chu dampi ka hung chen dan ho themkhat toh kan tahlah ding ahi in. Tuni hin nahon kithangat tah na sei u hin mavang ma hih uvin lang. Keiho dampi tol kona ka upa pu chu molnom tah in keiho upa pu tah na kisim u ahi tan. Hijong chu ka engsetpi pouve, chang tauvin. Ajeh chu mun chom chom a them jel kei jeh in na chang tauvin na tin khoh pon. Tuhin kei a dinga hi khatvei abei nia ka houlim chu phat chaina hitam ti dan a kana gel le achung thuseina ding pa phat tute ho Lilian hen naote ho, anaote mi thum toh ahung kithokhom le uvin. Tuni hin achung thusei kit dingin ka um in. Anjon ka u Ngamin asei banga chu reception um in tin, reception a chu ijo kham khat akipe ahile aning langa khoto koma apupa hina chu lhah ding dan a chu kana um le. Ken thil kan kichoi pon jou le ka pupa, ka pa, penna pa hin ipi ti ham ti chu nopmo na nasah lou diuvin ol le kanga isuhtoh diu tan tin chilang chu. Athusim joh themkhat sei inge katin. Tuhin ucha thum ana hiuvin ka gangpau Letsei chate hi. Ka u Jillun le ka u Thenngol na beisan uvin. Tun amilaipa ka u Jamlet in dinpi tro, hele, chomcha khat lungset tah in dinpi tro. Hiche bou hi tua kanei ahitan. Adang ho hi kei tu tileng, hinjou le abana sei ding pa khun, ka tute ni chu in ti khan tin. Amaho ahile kei dinga chu, tute hi jeng jongle, ka u Jillun jal a tute kati ding thu ahitan. Dampi hi 23rd September 1809 in Dampi kholui ana kisat in. Vangset umtah in 1919 in British ten ahin hal lha tauvin. Sagaing te kho toh vei khat chu ana kichu khom ahin. Hiva chun 1919 a chu Dampi hal dinga British te, Sapkang te hung kon tauve ti chu Sagaing a gollhang ahat ahat hoi a haosapu vin ahin sol ahung lhai tauvin. Na thil na lo ho ana hel chu tup tauvin. Na kho hal teitei ding ati tauve ti phat in. Hiche phat chun akom a khun tun che leu chun, Nahoi kom le tui le long kikah a Dampi kholui lhangjol a khu, akenga khu jet langa khun kom neocha khat che lhan tin Dahkhul kom kiti. Ka pen masang uva pat a Dahkhul kom kiti chu, tuni chan a Dahkhul kom kiti ahin. Hiva khu a dah ho le athil alo uva sel uva, in guh keu chan halsah uva. Hiche chu ka pu te ho khat in ana khal tan a le, Sinamul kot a khu British te khat ana kap lhu ahin. Ama chu angal peng sao dan dan chu angal peng akhup le, hiche akhup mit kikah a tong khat le keh phai ti ve asan dan chu. Hita chu ana kap li ama, athi nanga kap li le a chu jam mang ahin. Hiti chun ahung kimin hiche kho chu ahin hal lha tauvin ahile. Tua Tingnang kholui kiti chu va, tua hi Saidan lampi a che hon ihet diu hin. Mol chunga tun Haolenjang te cheng uvin hiche kho jep lou hi langkai a, mol jol khat lou a semna khu. Hiche khu Tingnang kholui kitin hiche khun ahung kichu in 1919 achai lang chun. 1920 kum in Christian houbung khat phuna hung um in. Dampi hi veleu chun ta khu, Christian Church a kium tan, ECA, KCA, ajong ahipon, NEIG mission ahi laiya patna, keiho a dinga, Dampi kho a dinga ka missionary bulpi pen u chu Pastor Java akitin. Achate tun Saikot a cheng uvin, achate Pastor Lalmingthang kiti khat aumin, EFCI a, ama jong pension amu jat tan, achate kisan na. Ama hin, eiho labu ho jong um nailou a, Mizo la hi abong bong cha ana hil uva. Tua Gangletsei ho loi, ka upa pu Chungngam ho loi chu abong bong cha ana hil a cha chu Tingnang kholui a 1920 a hi Christian ana phu a, ana phu pan a. Doi bom khai ho jong tampi um nalai a cha chu ana khe, aum uva ana khosa peh u ahin. Pu Goujam, tua Lalboi ka haosapu, apupa Pu Goujam hin haosat apu ahin. Ama in, hichea chun Upa ta, ka u Jillun apa ka gangpau Letsei hi, a inneipi ka piu Lamkhoneng hi, ka pu kei min putpa ka pu Thangvum toh pengkhom ahin. Hijeh a chu amaho long chunga hi kin thu kasei kha ahi. Aumdan tah chu hihen lang le tuna hi kum 80 chunglang tehse ho betbut a chal king thim in thu sei le kilom lheh ding ahin. Iphat lou chang louva hi, pate ni lele kana nei in vakhu tui bang chan. Kijom thalang thi hon phat a chu kada kacham louva chu thil jouse kachunga pilgum kheh ahi ti hi a. Kei jong kada kacham louva, kadinna lou ding mun mun a tai ding lele kahin. Ka gang Letsei u hi, tulai in khangdong mipa naolhang ahilou le mipa lhingset set ho jong, ikhamnau hi ipi ham ti hoitah kavet lele ahile Thenggra, Leirek ho le Khomu, Jambatui ho ana kikham in. Ka gangpau Letsei hi lhagao a kham ahi. Tunin mavang mapu hitin, thudih dih kasei ding jeh in, U Thenngul kitomna jong hiche chu ahi, achate lah a, U Jamlet noiya pa U Thenngul ana lunghanna jong hiche hi ahi. NEIG mission a kium laiyin ka gangpa Letsei hin akhut abengin, lhimna halna nasatah achangin, houin sunga khut ahin beh ahile, KCA dan in akha ahi, ibola nang tah chu nakhut nabeh ham atiuvin, ahin khapeh uvin. Ahile, athi jouvin 19, hitia chu ikikhau ham katile, 1980 kum a pat chun kahet khel lou ahile. KCA ten jong aboncha kei a lhangpi a hi crusade camp phatah a ibol lou ahile, lhagao a ahin lou diu ahitai. Hiche masanga thi ho jouse jong ngaidam ithum diu ahitai, ahung pen jah jah phat a U Thenngul, kapa vangam a lut lou ahile, KCA ten mo napoh diu ahitai, la kitom dan e. Executive Chairman pa ho loi. Ahinla, pulpit mai a khut ahin beh a vahchoi la ahin sah le, akha chun hon ahiuvin le, kapa vangam a lut lou pou pou le, kapa lhagao chunga KCA ten mo napoh diu ahi ati. Hichan gei a chu dampi te kithamnau nem jui lou e. Kang kang cha kitham lou kahi ve. Ol cha cha khu til chang kimeh keh deh deh a kitham jui kahi ve. Kahinkho ve. Ahile, ama a pat na chu Sam lekhabun a sut khat kahin geldoh khat aumin. Pathen a kingai jing a, Pathen a hat jing a, Pathen lhagao a kham jing mi ho chu, achate jong khutdoh a vah pon, atu son gei in jong koima khutdoh in kamu poi ati chu. Tuni hin veleu chun aga chun jong houbung lamkai in sei jou tauvin. Apa, apu pau Letsei khang a pat a lhagao a hung kham a, ka upa Jilkholun lhagao a hung kham a, kelngoi pu khat a hung pang pa chate chu tuna officer a imasang uva kitungdoh e, Pathen loupina chang hen lang na. Angainom lou ho vang chu phabep khat na ngaidam e chu. Kei vang chu nadih dih kasei ding ahi. Keiho Lhungdim ho hi mi ngailut kachan lou ham kati le ngailutna nasatah kachang jiuvin. Mi phate nahiuve tiuvin ken aphate hiuvin min ihinpi uva tan ding le khai eiho mi lunglen te mi phate tiu tin dopeh peh taute kana ti jiu le upa ho phabep khat ajah da kah in. Akhoh lheh jengin hijongle athil umdan chu kahin sei in. Ka u Jillun hi, Dampi hi, mol tenga kana kivuh a ipoh uva kana chen jiu chun, athem lai lai ho hi, akhomi, akhomun a kachang thei pouvin. Upa JK atiuva, Haokip venga Upa JK jong chu Dampi tolkon a dia matric chai masapen ahin. Ama jong Haokip venga ahung umlut in a service jin. Haokip veng ten upa na ki ordination uvin. Ahivang khongailu tah in apang kit in. Ahile abana ahin chai chu Lalboi apa, ka haosapu toh Lalboi apa, Pu Tintong hi, ka nu Lianjal kin he pute kati kit in, Pu Tintong hi ani nan hung pang in. Athumna hi matric hin chai hi U Jilkholun, tuna achung thu isei pau, alhan sung idopeh pau hi athumna matric chai ahin. Amani hi, ka u teni hi, 74, 75 in Dampi a JB school khat asem uvin, Pu Tintong in headmaster apohna hin amani assistant teacher in akicheng hon nai jep pon chulai chun. Amani hin oiya ana hung pang hon in. Hiche lai hin mithianghlim ahi jeh chun neh phalou neh a kuga cha jong lhai lou ahi jeh chun amasanga kikichan. Chapang cha kija beri kithim chep chep cha ma kimu phot phot ahile chun Pathen pa sanga kikicha kijam lele a kikisel lele kam nam jong ja khan te ta. Kilhei lele ahin. Hijeh a chu min thil dih abol a, nadih a hung kipe a, nadih ahin toh ti ngai le, aga hi chang teitei ahi ti chu, tunai themkhat ama chunga kaseidoh nom jeh a chu, aumchan kahin sei ahin. Apa ka Ganglet sei u, lhagao a kham in, U Jilkholun lhagao a kham in, Molnom ten jahda hih uvin lang khatvei upa nasan doh la lou chu, ipi ti ham, Ama ana lhinlel jeh ham ahilou le Pathen phatsah lou khat ham hi ding hin. Ahivang la Pathen a lhagao a phatah a khamna nei ahi jeh chun. Tulai Christian hinkho jong lhagao a kham lou sese. Gamtin a thil dang dang a kham sese vang chu Pathen gam nalut diu nakinem hih uvin sopite ho. Kei jong kalut lou ding, nangho nalut lou diu hita chu kham vai le. Hijeh chun U Zillun hi kangailu in kei jong. Kagangpau Letse hi kapalenpa Pakang dam lai in, in a aum jing in. Kapute ati ahile chu keihon kho sem ding kati uva, kho kathum uva, kho pal ding khat kasem kigot phot phot, kanung uva dia kigot lele jeh in haosa ten i-it kon cha khe uvin, ikhah cha khe uvin. Kho neilou in tuchan in kaum lo kit tauvin. Kahaosa teu kagot nai poi jong athil che dan kasei bou ve. Lalboi aum in jou le ana mo akhan tin, mahi in lang. Thil um dan kasei. Kagangpau hin ingailut dan u chu chan geiya chu pute tah a ngailut ahi in. Tuni chan kei jong kamang a, kalung a amang mong kei in. Chapang cha kihi vang chun kapalenpa toh kihoulimna thu ho chu kangai ji in. Genthei hesohna. Ahile, hiche phat chun khangdong te ho ijat ham khat ahung kithutoh uvin. Thinglhang leh a chen hi adih tapoi, phaitol a kikhin lhah ding tin 1944 kum in Dampi a hung kakikhin lhah uvin. Tuna kathusei ho hi Dampi kho chen dan asei ham tiuvin atin. Kagangte ho, katute ho thusim kasei ding jeh a chu kahin chen khompi ho thu chu themkhat. Ken jong tehse ho kona kalah son son ahi in. Dampi kholui kichen a pat a hi kei khang chan hi hoitah kasuhna le kei hi akhang somna kahi tan. Akup kai vang chu kaputeu min jouse chu sei leng. Jou le Vumang kiphatseina thu asei khat ham nitiuvin atin. Aning koi kah chu ha sei pong katin. Kei khang chan hi khang som kakisut thei in. Tuni hin ilah uva, pate ho, ute ho jong tampi um uvin. Akhang thusim a khang som hin sut lha ding hi kavet nai le hahsa thim kasa in. I um khah uva jong le kei toh akibang uve. Tina nala mai heu te. Chuchu themkhat kasei nom ahi in. Kangailu behseh hon in amani jong hi, amani jong eingailu behseh hon in, Vumang lekha sim thase hih beh natin kei jong. Ha bol kibol 79 a chun matric kachai in. Alinan kahung pang in. Kei bana chun tua Thongin secretary na toupa under secretary kaipa Thongin le Thomang kho aucha tah a. 1980 kum a chu amani hi matric hung pass kit hon ahi in. Kum kijom thala. Hita chu kahung che tou hen vangset umtan ken service kakimu bun tapon. Sum sun, pai sun ding ho ngai in. Ahi chu kamu ding hin, kakimitsah a kana mu lou ahi in. Kisah behseh jong a Pathen phal lou ahi ti kalah nom khat aum in. Pangulkho MLA hi laitah in, quota dang kanei hi e, Vumang chun FA khat aum in, matric chai loi ahi jeh in. Adang sela U Zillun Lava assistant teacher ahitan, J Lhungdim, JK Haokip la, sorry, J Lhungdim ka. Upa JK Haokip la, ama jong la, khulanga transport a, ahilou ahile ipi ham a service anei tan. Adang dang ho chu thu chu mi tan tin, Tintong la mi haosa ahi jeh in akho kipoh le, atu ti tan. Vumang chun FA khat quota kanei in director pa koma sang khat nape hen lang kahung pohpeh a kijoin tahen tin thu ahung pehsah in U Jampao. Ken tua college kikai pan a hoi a hen jeu phat le idei khat kijit doh boi ta katin Canada chol chol le. Ana khin mang doh uvin. Bijang a ngam hao a, pil ngam hao vin. Hoi a. Bijang haosa te kei a. Chuta Ngulkho jeh a genthei tia aman khankho an gel a le Thangso pe ding tin Thangso khu FA pe uvin. Kangpokpi a kajoin tua khu ichan kai tam kihepon, EO kai hai, ahilou le AA ho kai tam vang chu kihepon. Ama khu ana chang kha ahin. Hita chu service ho chu donlou a kana um um le, asum tam cheh, tam cheh, police a, ASI jong sang 10 kapeh u le, kapeh khel kha jeh uva chu ta chu kana che che u le tuni chan hin insung gentheina kium non. Tute joh hin kei joh ve, U Zillun in itilkhouna chu adang katuna hi kageldoh umpon. Vumang lekha ha sim a nasim ding, nalhuh hi kavet nai le. IAS beh najitdoh tei dingin katahsan in ha simin simin ati ahin. In chen talou jeh in sikul ho in akijon jou pon. Kalungdon man in Dampia pat in half pant botei tui kicheng class 10 kachai chan a chu half pant a sikul kakai ahin. Sagaing High School a kikai chu hamdang kithem lou. Tun jong ni thosah leu chun Kom ham le Meitei ham kiti ho vang chu. Kom ham Hmar ham kiti ho, Meitei ham kiti ho vang chu. Ni seisah uva le election campaign lai chu Kom lah thu kasei le Kom ho da chal chal uva lungdong uve. Eiho Kom ho sanga them joi tia. Saidan a Lalboi da campaign kan bol a, a community hall uva Hmar ham a lecture kan bol chu amal bep bep kahi jeng. Saikot a kan sei kit le, Mizo jong um e, VA ho ti pha, Mizo ham a kasei kit jeng le, katuti nal lhah jeng. Hoiya kakilah ham jong kahen, kasei le katuti sei sei jeng. tan thei louvin kasei in. Ahinla, gamdang chu thu chom in gel ho tin, ka u Zillun te nupa hi. Ken jong kinepna kanei. In mun Molnom hi kahung khol jin phot phot na, kahung valut phot phot na ahile. Ihung kouvin, cha beh idonsah lou ahile lunglhai hon lou, bu kam khat beh kahei lou beh a chu isol doh ngai hon lou ahi. Tunin amani lhavou jong, chung Pathen in achate chunga jong kipapi hon intin, ken jong tunin amani hi, atahsa hon um tahih jongle, alhagao chung hon beh a, vanong a pat na lha hon, ihin ve uhen lang le. Tahsa dinga kapenna te kaputeu hi, kachunga vang akipah mong mong e ti tuna hi kakipana thu kasei nom jeh a, ichan chu kahin seidoh ahi. Hijeh chun katute ho jong, adang kapeh thei umpon tunin, thu khat lele napeuving katin, Bible Sam 121 chang 3 a pat chang 8 kah a. Apul a apatna le achaina bou seiyin katin. Apatna chu chang 3na chun, Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najetna ding nalima pang ahi tin. Achaina chun, tua pat in Pathen in, navaikon navailhun naching jing tan ati ahi. Hoitah in chuchu, kaputeu a kona thilpeh chan loupi tah. Dangka sana a crore a kapeh sangin chan loupi tah Pathen min eipeuve ti ana heuvin lang. Katupa Lilian jong thil dang ana hakham da tan ti chu katepna nom e. Ajeh chu Pathen lhagao a hung kham phot phot le chun, ipa dung nasut ding ahi. Apa dung sun ding ho chun, apa umchan atho ngai ahi. Hiche chu, kagotset nan la hi um ila a. Katu hin hia chu kangailut behseh a kasei jongle. Napu dichat pa nachunga thu hin sei ding pan jong, hichan ham khat chu nahin seipeh nan tin. Nang chunga sei ding hileng vang chu tuna hi saupi kasei ding ahitai. Hijongle la. Hoitah in nangaito hitin, tuna hi ka u Zillun te nupa hi. Ken kakineppi na hi. Kei in kasuhbul hing lou joh ahin, amanin kei chunga na jouse atong bul hing e. Chuche bana apa hon kagangpau Letshe hin, Dampi khochen phatna ding le hoina ding, ahilou ahile lhagao a haldohna ding hi ama hin. Khatvei jong Pathen thu asei le, akilose behseh in lhagao a kham dan dan chu. Kulbi tabang neocha kakidol lai u ahin. Hoitah a hung kivaive a, amit sing leuva Pathen thu ahin sei le, thanom behseh in, Pakai ankong i um khop teitei diu ahi ti khu sei nge tile, a ankong lang chun alung anot behseh in, Pakong ankong atile kulbit amailu in, amai a tu ho a, kiging jing uvin kati le ham, Pathen in asei chu me atin, amai a ho in ko asal uvin. Hichan geiya chu kagangpa hi lhagao a halna nachang ahi jeh in, tuni hin kangaito ahile, Pathen a enjoy sei masat ma, Pathen a lhagao thua phatah a hin nei ho hi. Achate hung khotda vah ngailou, atu khang geiya hung khotda vah kimu khalou ahi ti chu, tuna hi hoitah a kilang jeh a chu. Ka upa Zilkholun in, apa phattheibohna chu, Solomon in, Pathen in Solomon henga, napa David khohsah jal a ti banga chu, U Zilkholun jong napa Letshe chu, lhagao a mi hon kham jongle halna neiu kamu jeh in nang kelngoi pu ding nahi tia thao ana nung kha ahi tin kala e. Na, tunin. Hiche bana chun tunin achate ho hi, koima khotdoh um tapoi, pasal lian e, numei ni ha, na, lian. Numei ni ane ahivangin a inchenna uva koima, otcha behseh in acheng pouve ti chu kaseidoh nom ahin. Hijeh a chu apute hena phatthei kaboh thei sun chu, hin jong Bible chang kape tan, hiche chu hoitah in sim lang, vaikon vailhun sea Pathen in eilhonpi kiti hi, Pathen lhonpi mi ho hin lolhin lalna neipoi ti chu toh kasei nom hin tin, tuni hin ka upa Zilkholun, ka unu Lhingkhotin, damtah a Pathen anga nomtah a choldo hon hi kavet nai le, kakipapi mama jingin, achaten jong adung hoitah in insun tei leu chun ti chu, avela katepna nom hin tin, kahoulimna hung sao jou jongle Pathen min kingai thei un tin kakipah e, chan chu tante. Hiche lai muna hung dingdoh thei dinga kaum phat ho kachan ho jal in kakipah in. Tuni program jaum thim, kin thempu ahin, pastor ho ahin, hou lamkai, chule insung mi, chule khosung mi henlang, mipi ho jouse nabonchauvin kajana salam kahin pe nahi. Tuni hiche laiya katute hi avang u apha in. Pute thusei sot tah ni an nei di dan uva hung umdoh. Avang phauvin pute gap cheh ni tah anei u tina ahin na. Hia chu houbung lang ho jong pute chungchang a hin na lungkham behseh tauvin. Akil le assembly a hung ging khan tin, hung ching thei jep ing katin. Tunia hi songdoh ni ahi jeh a hi, kajet lang side a hi ajou a seipa chu hin, tua hi avei lang side a hi kei kahung hi ding ahitan. Hia chu pute phat hi ni hung um ahin, kakipah lheh jengin. Tuni hi, Kani le kagang program hon hi akichaina hung hi ding ahitan. Thu kisei nom henlang ipi hijongle, hitabang platform hi um talou ding ahin. Toumun houlim vang chu um thei intin. Kanung langa hi aging ging jingin. Hiti khat chu ahin. Hichun tuni hi achaina ding tabang ahitah jeh a chu kihong nom diu tan kihoulim le kati le. Amasapa chu asot tah jeh a chu kihong kahung sot kit na le hin, nin chim diu. Ahinla, kei hin bol ding pa hi hung nom jep mai thei ahi. Argument jong hung tam intin. Hiche chu hin tin. Hiche lai hin, thil ijakai ho hi kahin sei masang hin. Lhang langa, noi langa song kido hi themkhat kadin lona kei hi ti dana mi tamtah hin nalung dong ding hi hiche lai a hi putea hung ding kha ham ti chu ibui mai thei u ahi jeh chun. Kani ahin, kapa te hi pasal ni le numei thum ahiuvin. Tunia song idopi nu hi, kanite lah a alhun pen ahin. Kanite ho hi, kapate ho hi khatchang um talou ahiuvin. Ache masa ahitauvin. Hijongle tunia hi katute hin, hiche laiya apa le anu songdo adopi pau hi themcha khat, amaho kademna vang hilou ahi. Hiche hi kapute lhungdim ho ahi kit jeh a chu. Amaho a pat a ken hoi kasah kachindoh khat hi, aumin. Numei hi song ido teng le hin Pi Lhingkhotin Lhungdim. Lhungdim ahi chu Gangjil Kholun toh akichen a pat a chu Lhungdim ahi chu ahi ahi nan. Acha hi kapu Kholkholun in eihil khat chu kachepi hoi kasah tah khat. Amahon hoi soh asah lou vang chu thu chom ahi. Numei hi mi phungchang hijongle, hoilai a pat a chu koite chanu ham ti hetthei pa hi apoimo e. Anoiya khu, la khun amin a khun Lhungdim kiti jongle, Pu Chungtong chanu, ahilou le Haokip or Mangvung, nati khat khu um mai le, tu khang a chu boi lou hin. Tuson, tuson jongle, ka inkote ho hin, tua Seikholin tuson lang ho, ka inkote in jong, Pu Mangvung te chanu ajon hi o, ti khu na. Hung um din, tua khu ken jong kanu a khu hiti khun, Zion pa ho Pu Kholkholun chun, eihil bang khun kabol e le. Kanu lhan hun ve ho jouse khun, ipi ham, hello, hello, hello. Kanu lhan hello. Kei tu, katuson lang ho kavet a, kapute hi Lhungdim jong um hi o, ati na. Hiche khu, aneina ding ahi, ti pa khu ahin. Hoi kasa mama in kana bol e, amahon vang hi abol lou hile, akilom in na. Akibol e. Hiche amaho a pat a, anung langa um na. Anung langa chu um lou ding ahi na, amin nuichat a khu um ding ahi na. Hilai tah jeh a chu kasei bou. Anung langa ho khu kisim ngei lou chu. Athu chu kati ahi. Hiche chu ahin. Hiche hi kapute Lhungdim a kona kakichin doh ahin. Ale kapan ana sei khat chu, numei kiti hi asongdo ho hi loupi tah a bolpi ding ahi, ajeh chu mi phung a pat a iphung hung chang ahin, eiho a ho hi pasal ho hi kibol hi jongle akhoh nai sai poi. Inute ho numei in, insung an jut ho hi phatea bol ding ahi, ti pa hi kapan thuchih a eina seipeh pa hi ken jong hoi kasa in na. Ajeh chu anu apa min an dalhah a, insung, in bel ahi tah jeh a chu na. Hiche chu kaseina ahin, hia chu tuni hin, katute ho, ti jing katin. Ajeh chu Lhungdim lah a hi, kanite jon hi atam jeh a hi, Lhungdim ijat kha hin hepui ti kit hin, hiche jong hi aphatna khat um in na. Huti lou hile, kei hi kichan lang changa khu hung khosa ding ahi, hung umdoh kahi in. Tu hin, Molnom a hi 50% lhing dih chat ahin katute le um hi. Hiche a kina kijan, hia hi lentah jong hi kalah le kium thei ji ahi. Ti pa chu kaga phondoh ahin. Kipa um le tute hon anu le apa agel kho e ti pa chu kitam sei hih jongle mu thei in tuni hin ahung umdoh in ahile. Kei jong apu pa hin a kalung adam in na. Vanlallin te thusei dan lungdam um mama ahi, ati jeh a ni. Chu khu Vanlallin in ha mi ha ma tho la khu ngai kasah pen khu lungdam um mama ati khu. Hoi kasa pen in. E Vanlallin kati, Dallin kati bou. Kasei khel e, ngaidam in. Hiche chu hin, kipa um mong mong in, katute ho hi. Themkhat chakhat hin sei inge katin. Atahpen pa hi apilin. Anoiya pasal thum ho hi achingin. A difference um chu na. Pil behseh in tin Seikholin hi, katupa hi. All rounder a in umdoh na. Apupa kei hin guitar jong kapeh thei pon, aman apeh thei. Pathen thu jong kasei thei be pon, aman asei thei. Adang ho jong chu sei dan a. Sunday school a jong hi sot tah ama secretary, kei apupa hi khanglai chairman kahi. Kakithu a. Superintendent ti jeng kati na. Kakithu thei lheh hon in. Tulang hi ipi ti tam kapu cha hon in kakithu thei kit hon te in. Hiche lai tah hi chu apilin kati chu na. Mipil ho hi mi suh lou hi. Akhohna khat hi, mipil ho hi mi suh lou. Kei hi kangol jeh a hi mi tobang a hi kaumdoh ahi ti. Tua anaote ho hi aching pouvin, apil pouvin, aching uvin ahi. Achi jeh uva hi tunia hi naphatsei u ahi. Chu ken nasei da jeng tang katin. Hethei ahin. Hia chu tunia katupa Seikholin jong hi ching le kati e. Ajeh chu, tunia hi kasei lou va le, hiti hoi mo, Seikholin hi apil jeh a hi ken jong thu kamo sei sei thei lou hi. Hia chu mipil le jeh a chu hethem in tin hung ching inte ti chu kei tahsan ahi. Hia chu hiche chu kaga sei nom ahin, katute ho hi. Hitobang alhun nau hi ahet diu khat chu hena jong u le, anu le apa jal ahi ti hi kaseidoh nom in na. Anu le apa hi ken jong kakhop ahi, adih chat a chu. Maicham, maicham hi jing ahi na, in vang kakholai le nom be lou chu, gollhang lai a dinga chu hahsa tho hi. Maicham chu hin sim tat a, hin ti jeng na, hiti chu hin. Kani le kagang chu maicham, maicham ahi a. Tuni maicham ga hi, tunia hi, amaho hi chan gei u ahi ti kaga seidoh nom ahin. Kakipah mong mong in. Tunia hi amaho hin anu le apa song adoh nau hi. Amaho hi lungna chim kisa mama diu ahin. Hitobang hi aboldoh hi kei a dinga jong hin kana vahna khat ahi. Tuni hin kithopi nom le panlah thei hin ahinla kamong in, katute ho hi. Mong mo jep leng kei jong pan kalah nom ahin. Ahivanga chu pute phat in piu a pat a chu pan kila nom lou e, jaum tah a kaum top jing ahi. Hiche khat chu ahin. Hiche chu ahin. Hichun shortcut lou di. Katute hi kavailhah nomna aumin. Tua hi nanu, ti jeng ute, napau hi kaha phah nom tapa mi apu mai jeh chun. Tua pat a hi nangho hi napu tahtah u chu kahung hi ding ahi. Nangho hi nahung phat uva le kei jong hi len cheh cheh ding kahin. Nahung mitmo uva le kaneo suh cheh, kaneo suh cheh ding, kajum cheh cheh ding. Tunia hi nangho hi nahung vet thei nahung hi jeh uva hi kei jong hi vet thei lom hung chang kha kahin na. Hiche hi ikidop to nau khat ahin. Hia chu nanu kin hi achaina hita jongle katute hi Pathen in phatthei aboh e ti chu isei nom uvin, ihet thei um tan. Service ho jong amu uvin, kipapi chu um mama jing ahitauve. Hia chu tunia hi, nanu um tahih jongle, keiman napupa in, naphattheina diuvin Pathen henga lunggil a kangeh nomin, hichun vangpha uvin lang hampha uvin, tu le cha mun umtah in Pathen in phattheina boh to peh uhen ti chu kaga seinom hintin, khonung jongle kahithei tai, kabol thei tai tia, tu le pu kikah a, ipi a kimusitna umlouva, pu cha hina dol a hi ito chal chal diu ahi ti pa chu kaga seidoh nom ahin, akichaina hin, nangho lele kaphatsei in. Tunia hitabang kin a hi aboldoh theinau hi aji hi, ajite jal u ahi. Hello ha. Ajite ho hi mi khip beh boh, ajite sei no ti jing kei ho hi, nang le tunia hitobang ho hi abol doh thei lou diu. Asum nei hi pasal kihi jongle numei ho hi ahung khip beh a le chun kichat thei kit lou ahi. Tunia hi, katute jite jong chu katute chu hijongle nangho jal a hi hiche hi abol doh u ahi ti hi kaphongdoh nom in, hichun nangho jouse jong pachatna kahin pe in ahi. Hichun tuni hin, kani le kagangchate ho sese Lhingboi ahin, Lamboi ahin, Seikholen ahin, Ngamboi ahin, Mimin ahin, Monthang ahin, ajite jouse toh kanu hin sa-o khat khat hung opi le chun phante. Nangho jong chelang hung kigol doh uve lang, kanu jong chu hung doh a, apinu. Seikholen teni nupa, Ngamboi teni nupa, Mimin teni nupa, hung ding hung kiu aban ban in. Ai, abon uva. Thil hoi thil pha kibol jongle, kei sanga neijo, phajo nahi jeh uva chu, kahin bol lhon lou ahin, ipi ham thil neocha cha na chu tute sa-o ti dan diuva chu kahin bol lhon ahi. Chapang ho chu kho le hin pui ta ni thei jong kapu chu. Kei hi mi pupa Molnom a hi katu tam intin. Hichea chu kabeng a hi neh thei kapu pu jing ahi. Katute hung lana le neh thei kape chat chat le bi chat chat ahi. Ken katute ho neh thei hin peng katin. Apinu in. Chapang dang hung am. Pasal ho dang. Chalanga, chalanga. Ka mu lou nei. Chapang ho, tute ho jong chu ahung kaldoh doh ma le hiche kape ding hiche chong ta. Hung ta, athem. Pa mi. Ezekiel jong chu hin pui ta nau. Ezekiel chu hin pui nang. Apin sa-o na no pi ken chapang ho neh thei kaga pe. Athil hi thupi ahipon, sa-o hung kiti teng a, lo loupi ti pa chu neihetpi uvin lang. Hiche chu ahibouvin, kipa um mong mong e, ti pa chu kaga seidoh ahi e. Khatvei chu hinodoh le lim beh jong chu ga kila leu hen na. Pute, adeh a, Upa Jilkholun lang Pu Vumang in jong poh thit thet in phat chomkhat pi ahin lan. Thuman tamtah eiseipeh uvin kipa umin. Abana, kanutin nungsang Seikholen le asopi a dinga pute ngel ngel in jong kilom tah in thilpha ahin bol uvin, thuman tamtah eiseipeh uvin. Pute ni chunga kipa thu eiphong uvin. Molnom a pute cheng lah lah a hi Pu Tongkhotinthang hi chingthei tah a hinkho mang pute ahi. Alhat khel a ahile tu atamjo hi tute ahi jin. Alhat toh chan a ahile mi pupa hina hung kilangdoh jin. Kipa um lheh jingin abana hin, phat thum khat aumin ga tol vang lah u hitin. Mipi hon na ngai them u hitin pute le insung mite phat hi atam thei pen in pe leu hen phan tin. Kei jong hi kamin dih dih tan. Program kichai lang le kei jong hi malcha mia ni neh thei u hitan tin. Sa lheh jengin, ipi hijongle, ithoh ham ham diu hin tin tun, Sugnu langa kona hung kalsong insung mite ho chu na. Ahio. Amahon phat khat hin lan tin jou teng le aban na cha lha kit u hite. Keiho, Sugnu lama hung sem jong. Tuni kanu le kapau kin hi achaina hiti ding hin, kanu le kapa mel a ana ching diuvin, Seikholen le aloinu. Thilpeh neo khat hung kisan le phan tin. Hichu ka loinu le ka unu vin hin pe le phante. Che upate ho, sungnu langa um sin, ka hin gon u ahi. Hi ka upa pau loinu hin, anin hi kei loinu hin, athumna hi ka nao lhum pau loinu hi. Ching, hung o. Ka kimpo uvin hijongle ahung khamkham siu ka hung din, ka hin dindoh sah ahi, hiche ka jite ho ahi. Hilanga naote hon kin nanei teng ho le, na u teuvin bel kan peh ahi me, nana kihon ji diu ahi na. Pathen vahchoi lasahna, nungah Lamkhonei a konin na ngailha teleu hen phante. Nom phat um. Hiche tua la hung kisa ding hi. Ka lungthim asukha behseh jeh a, Zopau a Pu Jangkholen in ana sem ahi. Aman asem chu ka lungthim asukha behseh jeh ahi. Eipao a kale ahi. Eipao a kale chu achaina hi bridge khat hi ken kapa ka sem be sah kit ahi. Kapa mina kabol kit ahi. Hiche hi ka naonu Lamkhonei hin ahin sah ding hi themcha khat Pu Jangkholen hung a kun ni. Pu katina chu jana kabol ahin na. Itupa pau hin, anu hi Tungdim ho ahin. Hiche a chu itupau jong ahin, ahinla jana neitah a Pu kati ahi bou in na. Hung a, hung a. Chulai a idin hun ding ahi ni. Ala sah kha. Hiche ama la sem ahin. Ihet diu chu Benny in asah ipi ta. Benny Vangkhojol sempa ahin. Ama hi la 200 val asem ahitan. Hiche a ama hi kasun penpen a kahin koudoh ahin na. Ama hi, ama la sem mong mong hi kanu a ding toh kapa a ding hi themkhat khat kasuhtoh a. Hiche a chu ama la sempa hi kanei khat ahin. Hijeh chun Pu Jangkholen hin jana lentah puma chulai a kahin dindoh sah ahin. Asah kha kadin hun ding. Amasa penpen in, Pathen in hitobang phat pha eipeh jeh uvin kakipah in, lasah a theme jong chu kahi poi, hijing jongle insung mite deisahna jal a kachan ahi jeh in, amaho deisahna kachan jal in, amaho jal in Pathen kathangvah e, la chu hin sa inge kate. Kanun jouse vei tampi sei, khatvei bou hilou, kanun jouse kagilkel poi te, aneh jeh eihin pe. Kagilkel poi te, kanun jouse. Kajunnu ngailutna lenpen e, nitin in ahoi in o alen cheh cheh. Ipi toh kate dem, thingphung bang asang e, tui bang in alen e, chul theilou khutona, bei theilou ngailutna, kajunnu ngailutna. Mitlhi longin atah, sun le jan in atah, kei khankho gelna in, genthei satam atho. ngailut val jeh in, khatvei bou hilou, ka nun jouse, ka nun jouse, ei ngailut val jeh in, ei ngailut val jeh ahi bouve. Ka jopa thusim hi lungset a um ngei e. Genthei lengvai in, bi in neocha noiya inchen ahin panin, tahchapa din ei tilkhou un, them ei jil jah un, khankho ei hil un, khangolpa noiya um ding ei phal pouve. Genthei lheh jongleng, lungneo lou helin eina choi le, ka pa lunggel alen e, hatna ei hin peuve. Ka jopa hi alunglen e, tuni chan geiyin ka kisonpi nalai ui. Lamkhonei a konin, insung mite hon lunggil tah a ana gon u la chu ngaitah in sahdohpeh jeh uvin ama chunga kipa thu iphong uvin, la sempa, la bolpa jong athem mama jengin. Tun abanna cha lhau hitin, tua hi tilkhouna ilut diu ahitan. Reverend Doctor Nguljathang, ama hi chilai insunga dinga, chilai insung toh kisam kei jing. Kipa ni, lhaset ni, muiset ni a jong, chilai insung toh kilhakang theilou pa khat chu ahin, tun kanu le kapa uvin eidalhau henlang tunin amani hetjingna lhansong kibol jongle hichana aman jong, Pakai lhachapun jong Pathen in damna apeh jal a, amel imu thei jeh uvin, Reverend Pu Jal in jong Pathen ithangvah uvin, aman phat hin lan tin, kapa jong kaga ngehna nom hi, insung mite ho adeh a, chate ho lah a, kasopipa Ngamboi in lekha khat ana jih in, Upa Jilkholun Lhungdim le Pi Lhingkhotin Lhungdim hinkho thusim, ti hin chomkim tah in ajih in, a copy hi tamtah chu ana kibol jou man pon, mi jouse jong chang jou pon tin. Adeh a, hilai insung le abah jamkai, Lhungdim insunga dinga, aphungkhai, khankho nunkho heitoh them theina dinga, Ngamboi in jong gelkhohna neitah ana jih hiche lekhabu hi, aman jong ahopdoh nom tei ahin. Hichun hiche hi lhangphong a hopdoh theina dingin jong kapan taona in lhandohpeh diuvin jong temna kahin neiyin, tun, Pakai lhachapu phat mang dingin phat ipe tauve. Song hondohna kin hihen lang, hilam kin hijongle, damsel a Pathen in mipi tijat hi ngailutna lentah puma, tunia song idopeh teu le, acha anaote, amotute ho a dinga ngailutna a tou jing panla jing ho chunga, keima jong insung mipa khat banga kigelin, achuteng tahle, tua thuseina phat hin la ding hina in jong, nabonchau chunga Pakai Jesu minin kipa thu kaseiyin, kangailutna chibai kahin bol uve. Chua hin, tua conductor pun en ngehnau bang, en ngansena bangin, Late Upa Jilkholun Lhungdim le Late Pi Lhingkhotin Lhungdim hinkho thusim kiti amin, hiche hi Pathen koma lhandohna phat chu hin nei katin, hiche chu aban hi, hin neite le, amopo ho geldan tan tin, Pathen kom mang tauvinge. Lungset thim, khoto thim vanam ka Pau Pathen. Na lhacha, ana mollem ta, na koma na choldo ta. Upa Jilkholun Lhungdim le a inneipi, Pi Lhingkhotin Lhungdim, amani thusim, chaten kilom tah a ana jih u hi, sim thei ve thei dinga, mipi tijat lah a hopdoh thei dinga, gondoh um tah jeh in kipa thusei in na min theng kahin thangvah in ahi. Lungset tah in Pakai, nangin hiche lekha sim ho jouse hin, lhagao tahsa a tohphatna hova kona kihilna le nangma kom naina, na gam natohna dinga jong hatna le panthah lahna pang thei dingin vang hin boh in tia kahung tao ahi. Insung mite tobang nu le pa thusim hin sun ho jong nang hiche lekhabu a kon na houpi a na tilkhou din nung katao ahi. Loupina hung changin, hiche Upa Jilkholun le inneipi, Pi Lhingkhotin Lhungdim amani a dinga athusim u hung kijih, mu thei a hung kilhadoh ding hi, nang loupina dingin, nangin houbung mithengte, nang khom ho, inneite ho a dinga phachom tah dingin hin mangcha in tin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin na khut theng a kahin lhan ahi. Amen. Hitobang phat mantam tah mai pi a kaum jeh in, kipa thusei in, i Pa Pathen min loupi kahin thangvah in, inneite chunga jong, ahung kikhom lamkai le mipite ho chunga jong kipa thu kahin sei in ahi. Ilah uva, haosa upa hihen lang, officer hihen lang, teng le Reverend ho, upa ho, mipi ho, insung mite, kho le mun chom chom a kona chekhom ho, nabonchau chunga jong Pakai Jesu minin kakipana kahin phondoh hihen lang. Hiche lai insunga hin 1992 kum a chun Pathen vangbohna changin Home Crusade, ahilouleh Family Crusade ti ding ham chu ana kimangin, Pathen jal in phatchomna lentah min ga phatah jong ahin suh e, ti chomcha a kahin seidoh hihen lang. Teng le tua, Upa Jilkholun toh insung crusade ho, family crusade ho ana kiman chu khat ahitan. Ama houbung chairman a pan sungin lamkai dangdang ho toh adeisahnau kigomin, i houin u amun channa kati ding ham, earth breaking bolna in jong panna alasah un, chung hi ama damsunga atohkhompi ho toh, tohkhomna phat kipah um tah hi chu kaga sei in lang. Tuhin, chate lolhinna thu isei uvin ahin ho, naoten ahin jihdoh jeh in chomchan athu hilchet ding hiding pong ting, asim in simlhah tho jeng ting, dinsah dong phat hung lut jep dei jeh in, hin simdoh tho jeng e. Pu Jilkholun le Pi Lhingkhotin achate ho, ahinau adinmun ho, chomchan hin sim inge. Khatna, Nengkholhing, MA M.Div ahin, a inneipu ahile, Jilkhongam Lhungdim ahin. Anina chun, Lhingneilam, Elias Lamboi, a inneipu ahile, Khaihao Haokip ahin. Seikholen Lhungdim, BTh, M.Min, M.Div, ajinu ahile, Pamngainiang ahin. Tengle Tongkhongam Lhungdim, Elias Ngamboi, Army Subedar Major ahin. Tengle lahin, a inneipi min ahile, Lenkhopi Hoi Mary ahin, abana hin ahile, Khailenlal Lhungdim, Benjamin jong kitin, ESIC Assistant Director ahin, Ajinu ahile Lhingneikim, AO Horticulture ahin, achaina chun Late Ginmunthang, Munthang tin jong kikou jin, LIC Assistant Administrative Officer, ajinu Hoineimoi ahin. Hichan hi amaho alolhin nau thu isei seu chu adinmun u chu neokhat chate nan sutdoh kahin sim hen lang, tun Pathen thu lama nalut tau tin. Psalm number 37na, chang 3 a konin chang 5 gei sim inge katin. Pakai jenga kingaijin thilpha bolin, chutile gamsunga chengin atin, lungmong a nam ding ahi. Pakai a kipah thanom-in, chutile aman nalungthim a nadeichan apeh ding ahi. Nalampi Pakai jeng lunglut in, ama jeng kingaijin, aman nabolpeh nante. Pathen in athutheng isim le ijah u hi athah in iboncha diuvin phatthei boh peh u hen. Hiche hin, Pakai jeng kingaijin. Upa Jilkholun le inneipi Lhingkhotin, amani hi Pakai ana kingai uvin, alou le ahinau in chenhouna phat khel langa chate hinkho hi hatah a ana sem u ahi dan chu khomi hon jong ahen tengle akisei jong tamtah ija tauvin, ken jong ichan ham khat chu kahe in, hichan geiya lolhinna loupi tah mai hung lhung ho jeh in, i Pau Pathen min loupi chu kahin thangvah in ahi. Hiche chun Pakai a kingai jinga, upa pa le upa nu chan geiya hi na natoh uva, aga lungmon um tah mai chate hon nu le pa lhansong kilom tah a ana tundoh u. Tunia jong hitobanga mipi in lang program a akhop u. Hiche ho jouse hi atoh phatnau ga mutheng kilang ho lah a, tuni nikho dinga chu, hinkho khat a dinga chu loupi tai ti kahin sei hen lang. Tun jong chate ho, moute ho jong Pakai a kingai jinga thilpha nabol jing uva ahile tu sanga lolhinna sang jo Pathen in napeh diu ahi ti hi kahin sei nom hen lang. Athu nina chun Pakai a kipah thanom in, chutile aman nalungthim a nadeichan apeh ding ahi. Pakai Pathen in nu le pa phatah eipeh jeh in Pakai a kipah ding ahi. Pakai huhhingna chan jeh in Pakai a kipah ding ahi. Tengtah le ucha hiti cheng, dinmun, simmun hoitah tah le inneipu, inneipi hoitah tah eipeh ho jeh in jong Pakai a kipah ding ahi. Hitia chu kipah tah a hinkho iman khom uva, Pakai a kipah jing uva ahile, Pakai in tu sanga kipana sang jo, kipana len jo eipeh diu ahi. Athum channa chun, nalampi Pakai jeng a lunglut in, ama jeng kingai in, aman nabolpeh nante. Tua kipat a hi, Boipu kati jin ken, chapa Seikholen le inneipi Nengboi in, tua kipat a hi, unu upa nahina keu hilouva, nu le pa hina dinmun jong natuh tha diu ahitan. Chua dinga hung nasatah a maiya, Pathen a nakingailhuna nu le pa kingaina bana, tia chu naote ho, chate ho, inneipi te ho, hoitah a tahsa lhagao va nahin khoukhah diu, nahin lungmonsah diu, nahin chendohsah diu hi kahin deisah nahin tin, tengle chate moute adang ho, Boipu noi langa ho sese, Nengboi noi langa ho sese in jong, cha le mou le tute hon hoitah a Pathen a nakingai uva, thil loupi tah mai, tua sanga loupi jo, dinmun sang jo, lhagao hinkhoa jong tahsa hinkhoa chang thei dingin, pa toh ban, nu toh ban ho jong kilom tah in tong thei dinga, happy a pan in lah diu hi kahin deisah nau, mi kahin tem nau hen lang, houbung lamkai hon jong kilom tah a, Upa Jilkholun chung, a inneipi chung, chate ho chunga, nidang in jong, tuni khu tah in jong pan lamkai ho, mipi hon alah nau chunga jong hin, pa khat banga kigel a, kipana sangtah nasunga kahin seidoh hen lang. Tuni phat a hin, Pakai a kingai jing lang thilpha bol in ati pa hi, Pakai kingai jing ding le, nalamlhah dan ding, naum dan ding hi, Pakai a pedoh jing, taona lhut jing dingin, chate ho, moute ho, tute ho nabonchauvin, Pathen in phatthei naboh hen lang, angkhom ho jouse chunga hin Pathen in phatthei chan tauhen, kakipah e. Chomcha giltah a eiseipeh uva Reverend Doctor Nguljathang chunga kipa thu iphong uvin, abana cha lha ngal u hitin, tua hi inneite phat ahin, inneite nangho kigot dungjuiya chu phat nahin man diuvin kahin pedoh tan ahi. Amasapen in tunia hung jouse in, jua chu lasah nai jeh a chu kaha seinom lou hin. Ahung thei jouse phat man tamtah nahin dalhah uva, natohna diu, nathamna diu tamtah nahin dalhah uva nahung u. Kakipah behseh in, amasapen in nachung cheh uva kipa thu seiyin lemna kahin bol kit in ahi. Tunia hi ken kabol thei diu umpon, ka inkote joh hi phat kahin peh ding ahin. Amahon aban ban a hung kilha diu, ipi pi ahin sei diu ham kahepon. Ahin, kanu le kapa thusim chomcha, athi nia jong kana sei khat, kahin seidoh nom khat aumin. Kapa hin ana seiyin, B in a, napu in B in a eina chensah e ati. Tunin B vang akimu tapoi. B jong kimu jou talou chu. B akimu tapon ahinla, B in a ana chengin, inchen ana pan in, chua la jong chun kajaosah in na. B in a chen ahin pan in. Hiche, hiti chun tahchapa tin na, ama hung kimeh chu. Hichea chu, ol ol a hung chal a, aman asei chu. Nang, kei khanga langva noiya nachen u hi, ati chu. Ahin nang khanga building a nachen ding ti, iseipeh bangma kabol hi. Kapa kathangvah e. Tunin, kakipah e. Kapa hi, hitobanga mi lunglen, mi lunggel ana hi chu, adam lai chu ana kihedoh pon. Akhonung in ana kihe in. Ahijongle, kanu le kapa chunga kipa thu kasei in ahi. Adam hun lai in, alungtuh lou jong tamtah kana um diu. Ken jong kana tuh jou pon. Ahin, kanu le kapa lunglet jeh a hichan geiya hi keiho hi. Ahi dan dan a mi mu thei a, hung khosa mei mei kahiuve ti chu kaseidoh nom ahi. Kanu le pa hi kasumil poi. Jua la hung kibol chu, asempan jong asemtoh kasa behseh in. Ajeh chu, kangai a chu, kalhisoh a kangai chu. Ale, achu kangaidoh a pat a chu ama hi kathim vil ta chu. Kavil le, kavil le le a. A in a kagache a. Aman he pu hin ti. Ken he pu kati, pu katina chu jana kapeh hin na. Jua kasei tan. Kajana chu pu kasah ahin. Achu aman, anu chu Tungdim, numei ahi jeh a chu he pu iti hin. Hichan geiya chu kana holdoh a thil hi ol ol a kan bol, kan bol a. Ala hi kan semtoh le le a. Ahi dan dan a tua, tunia chu isahdoh hin. Kipa um tah hin. Kakipah lheh jengin. Ala chu hoi kasa mama jengin. Kanun jouse, ipi bol a jouse ong. Ajouse ji um chu na. Achate khankho ding gel jeh a chu jou ana sei hi chu. Ajeh a chu hoi kasah behseh a hiche chu la chu keima man kakile a. Cha chu ol ol a Nenei kakitep a, Lamkhonei, Nei kati a phatecha kana tep le ama jong a-on lou sa sa, ana kitil, ana kitil a, ala hi kathot le. Phone a hi ol ol a ana kitil a, ana kijil doh. Tunin, kasei nom khat in sei inge kati. Chulanga pastor ho, upa ho, natou uvin, kakipah lheh jeng. Kanu kapa nangailu uve ti hi kamu e. Kakipah lheh jeng e. Adih din, Pa Chinjathang. A in a kagache le ana um lou na. Pastor Chinjathang, Reverend Chinjathang. Ama ana um pon ahinla. Amel kamu chu kakipah lheh jeng e. Adang ho kakipah poi kati na hin. Abon uva nahung jiuvin nabon chung kipa thu kahin sei hi. Hichan chu chomcha kahin sei hin tin tuhin kanaote ho, Ka U Thangkholet hin tin, aban le naote ho, aban ban a nahung kitol diu. Asot sei vang i um lou diu. Chomcha cha ibol diu. Ajeh chu an jong min tamai thei hin. An neh hi min anga pen hi tamai thei den. Chomcha chan kilhau tin na. Hiti chun, phat hi ana mang u te. Kakipah e. Thu hi seilou ding ham kati le, naote ho ngamboina din. Thu nu le pa kin chaini hitan, kam chang khat beh nasei lou ding ham tia. Kasei thei poi kati vangin, iseisah got teten, ahile. Kasei masangin, tunia kin ineipi diu teni hi. Kapa Lun le kanu Tin, kapa Neo le kanu Neo di ahitan kei dinga hi. Amani dam le, chi Thangkholen in ipi asei got a ta inuisat un mai thei in. Amani aum lou hi kei ding nakhoh mama jingin. Amani dam le kin tunia hung, chi tu phat nang thu kasei lou di hin. Kapa Lun hin, hinkho thusim, mihem in thusim kinei cheh hin. Ama hin ahinkho thusim hi, an neina sunga hin keiho jong hi in jot kha u, in toh kha u ahi jeh chun, thusim chomcha, apute ho a kon in jong tamtah in ngailha tauvin jongle, kapa Lun chungchang a hin, ipi ti ham, keiho toh amaho, Boipu Seikholen te toh hin keiho hi ipi tia ki-inko ham, ti jong hi mi alungdong jong tamtah um thei, mi chom ti talou, ajite ho jong lungdong mai thei ahin. Cha kikim ho loi jong hi, ipi ti inko hiu a ti mai thei. Hichu themkhat in chu sei katin. Kapa Lun hi aneo laiya, ama hi dampia um hin. Keiho kapa hi achanga peng ahi jeh chun kapa Lun hi, ama koma nomsa a, anaopa tabanga ana kisin un a kapan jong. Kapa Lun hi boi boi tah, lungset tah, kapa jong achanga peng ahi jeh a chu, anaopa tabanga ana kisin le. Keiho jong kaneo lai uva chu kapa Lun hi, kapa neo uva kana ngaito u hin. Kahung len nung uva, o ama hi, dampi langa pat a hung ahi ti chu kahetdoh bep. Ahi chu, insung khat chu kahi thou uvin. Hijongle apenpi chat chu ahi pon. Hichu khonunga kahetdoh bep. Hichan geiya chu, keiho insung kikah relation hi ana um ahin. Hiche, kapa Lun hi, kasuhmil theilou khat chu ama hi mipil mipha ahin. Chuteng le ama hi apotthoh dan ho cha houbung lamkai ho kona ija tauvin, ihe tauvin. Hiche na bana ama hi sportsman khat jong ahin. Lhai ahatna, ahatna ahin. Loi chunga jong hi dinga hi loi hi alhaisah a, lhai thei ahin ama hi. Ama hi lhai lang, chop lang, pil lang hi ama bol theina lampang ahin. Ama hi keiho dinga Pele tabang ahin. Tun Pele jong chu athin thupi tah in avui uvin. Tabang ahin, keiho dinga. Ken Pele tabang a kagel ahin ama hi. Thupi tah tuna kin ibol jong hi. Thupi tah a kagel ahin. Kakipah mama jingin. Kanaote ho jong hi mi phangan ahin. Ajon seisoh kei tauvin. Koi tamo, khat, Lamka boi lai, Lamka boi masanga second hand kajoh laiya, kanu Tin hin, naote ho hi Christmas pocket money akilona ding atin, second hand ijohsah jiuvin, athungai dan u chu katin a. Mi koi tabang khat le kapa lou sang e ti ding nom lou ding hin. Koi pen hita bam ti chun second hand ho jong, mi min in second hand jong kajoh hin. Tua ama jong hi kapa min pu hin Khailinlal, Lunkhai Khailinlal hin. Kapa le kanu hi, kapa Lun le kapa hi amani relation hi, aji hun jong Mangvung chanu cheh cheh kapute ho thakhat hung hi kit ahi. Hiti chu ahin. Ana kingailu mama jiuvin kapa Lun jong hin, keiho kapa hin athi konin chapang ho jong na vet ding ahi tin. Akhoh neusin, kapa Lun jong iboipi mama jiuvin. Achunga jong kakipah uvin, ama in achunga kipa thu seiman hijongle achaten, kapa Lun keiho chunga phatna bol ho, achaten ajah diuva kasei thei jong kakipah kit in ahi. Hichun kei kachunga nu ngel jong, ipi ham ajineina, alungdonna, lungkhamna, thina manna toh phat le kapa Lun hi, he pa Lun kamu le kalung among e ti. Hichan geiya chu lungmonna akinei ahi. Ipa neo mong mong tabang a kingaito hin. Tuin, amanin phat chang louvin eidalha uvin, amani hinkho thusim chu potthona hinkho thusim ahin. Hichu, alolhinna hun chu achate in amani sanga hoijo phajo tohna thamna ahin kigel hi, alolhinna cheh hun ahin. Amani hinkho thusim episode 1 chu kichai tan. Episode 2 hi tua achate hin, ahin bol kit diu hi, hiche ivet kit diu ahitan. Kapa Lun hi, kisei tadih le, akhang laiya pat a, agolha laiya pat a mi pha mong mong hin, kapa ho toh ana chen bom lang chu, mi chelai chu lou natohna khang ahi jeh chun, ama jong hin, jingkah le lou kon jeh a ta chu high school a hi gakai jeh a, hita chu hinkho ana man hin, Ama hung genthei tah in kon aman hin. Ahinla, khonung in ahung lolhing in, ahung lolhin nung, oi a pan nung in jong, kihoina um lai tabang bang chun school akai masang le lou a chin. Lou a chi u le school a chi ta chu hinkho aman man le ama hi. Apot tho ga chu tunia hi mi tamtah in isei uva, mi tamtah in imu thei jing kakipah in ahi. Ahile kanu Tin hi, kanu Tin hi mi pha hin, mo nui ji hin, mo lunghan vah ji lou hin. Ama jong hi, athusim dang ho chu, apupa, Pu Tongtinthang jong ahin seitan. Ahivang ken kahet nukha pen chu, hichea adamlou a, phai a kipoh kona oxygen akitoh a, ambulance a kipoh got chun, koima nungjui ding jong kaum behseh tapouvin. Mi ni ham mi thum khat kahi phat chu kei jong chu sandal si deh duh pum chun, anung kajui jengin ahile, Imphal Hospital a. Hiti chun, kaumpi uvin, Imphal Hospital kaumnauva chun, hiche insung sangtah a, akitol ho khu. Ipi ham, lever ha, elevator tiu ham. Hichea khu, aitah katou kha lou hin. Ama dammo jeh chun, chulai chun katou khan le, kakipah mama jeh, kanu Tin chu a. Khuti lou le, katou kha lou ding hin. Athi ni jong chun, thupi tah phai langa, sopi lou nak em tam, mi tamtah in ahin dal uvin ahile, athi vang chun, boi vang chun, lungmon um in. Kanu Tin dammo hile kei jong, hiche kitol ho, katou kha lou ding. Tuin, kanaote ho jong, lungmon um mama jeng tauvin. Aban hin seisao be leng. Kanaote ho kakineppi dan dan chu. Hiche Monthang jong hi khaman mo chu Manipur Express a khu amin hung jao hin. Ahung jao chun kakipah dan dan chu aman le het phat lou. Ahile, abana Kikim, Benjamin, Mimin loinu jong hi news a hung jao kha hin. Ahi chu hi, a news a jao thei naote kanei jeh jong amasan achunga kipa thu kahin sei. Ti chu hin ti kei news sim hat kahi jeh chun. News a min chong a khu ka-ot a ka-ot chat ji hin. Hiti chu kahin, kanaote ho ni vei tah. News a hung min hung chong uvin le. Achunga Pathen phatthei bol lang. Damsot u ho, kakipah e. Kipa um in, ka u in lemna ho, ipi ho asei tan kipa thu ho. Chu chun seida tang katin. Tute ho khel in, chapa Lungaomang in, Lungaomang toh, Tinchingthem in, amanin, tute ho khel in phat mun khat khat in hung la hon hin tin, kei phat chu phat le kan la pei pei di hin tin, amani phat in pe masang kate. Tuni khoa kapi le kapu ngailutna jal a ahung mipi jouse amasan Pathen minin kajana salam kahin bol e. Kapi le kapu geldohnan pipi le pupu khonung ti thugol kahin simdoh ding ahi. Pipi le pupu, nangni jal in Pathen kathangvah e. Nangnin neidalha ta jongleu chun, tuni chana nakhonung lhun amang naipoi. Pathen a nakingeina lhun jal in phattheina jat chom chom kadong jing uve. Natu kahi kha kavang aphan kakithang-at e. Nadam lai lhon a, nami khotu lhonna jal in, tuni chanin mi khotu na kadong jing nalai uve. Nangni jal in insung alum jing nalai e. Khonung keiho ding gelna, napottho nalhun ho, tuni chanin aga kane nalai uve. Kakipah e, nangni pi le pu a kanei kha. Nakhonung lhun hin jui jing uvinge. Nakhonung lhun hung jui jing uvinge. Kalaijon cheng toh, keima tah chapa natupa lhun, Lujilkholun Lun Lungoumang Lhungdim, kakipah e. I really miss you, grandmom and granddad, ti thugol kahin simdoh ding ahi. I really miss you, grandmom and granddad, and I wish that you were still in this world to hug me and my siblings with your loving arms and lend a kindly ear. Life goes on as always, but things seem out of place now that I can't call both of you or see both your smiling face. Although it's really painful to think that you both are gone, but I know you both are in a better place, waiting us all to meet someday there. I never will forget both of you, and will never be apart. In all the special memories, there is a place deep in my heart for both of you. Kakipah e, kaphat chu hichan chu hitahen. Program ahung chul thim tan, kin jong point kajih doh hi, abona sei ding hihen lang le. Sao lheh ding ahin. Point sagi lang ahin. Abon in kan ban kah, kan ban kah, kan ban kah in tua hi point ni bou kan sei ding ahitai. Kanu le kapa ana umlou chun, kapa umlou chung hin alung chunga thu kasei in. Ahivangin kanu chunga hin vang thu chang khat cha kasei poi, Delhi a konin kahungin ka family uvin jong kaji kacha jong kapui thei poi, kachangin kahungin. Ahivangin athin kagel thei himhim poi. Chujeh chun kanu lung chunga hi thusei louva, lengkhomna a jong thusei dingin isei uvin kei hin. Imacha sei louvin kana umin. Tunia vang hi ama chunga jong thu kasei ding hin, kapa jong sei ing katin, adang dang kakigotna ho chu ha sei da tang katin. Amasapen in kapa langa khat hin sei ing katin, kapa hi aumlou ding kon hin, houin, chulai houin hi kisah jing lai ahin, achung sat, achung akikhu tan, ahin, abang ho imacha akibol nai poi, ama hi ana che jing ahin. Ahivang adammo phat hin, hiche lai in jong hi kisaban lalai ahin, chulanga hin, nilum oi togom in hin tin, ana tou ji in, houin kisah ho khu, agal vet ji in, akah le mi houin chunga langva khu ho khu avet ji ahile, vakhu tou ho, ahilou le vacha ho, ipi ham thil jat jat khu ana mu ji in. Ahile, kei mun chuma natong kihi jeh chun, mun chuma kanatohna muna kaum lai ahin, ahung ha dammo cheh cheh tan, sot kahin sei ing katin, adang dang ho kasei nom poi, ha sei da tang katin. Ama hi, kapa hi houlim du, chutah le mi toh discussion na, ahilou le ipi ham thil thu sei khoma, thim thu lal khoma, hitia um ho hi, ama hi atha anom in, chutah le mi jal a len hi ama thanopna ahin. Ahung ha dammo hin, insunga hin aum jin, mi tamtah angailu sopi u le nao hon atoupi jiuvin, ahinla jan ahung sot teng amaho jong che lou thei lou, a in lama kile jou nung phat le hin ama hi pung 2, pung 3 ti lang ho, jingkah lang matah tah ho khun ana khang jin, chuphat le hin kihoulimpi ding mi hi ana ngaicha jin. Khatvei hin phone in kasei in ama koma, iti hijongle kihoulimpi ding mi na ngaichat ahile, iti phat hijongle phone in bol jin, ikihoulim ji ding kapa kona hin jildoh ahilou le ipi ham khankho nunkho kathem e katina hipon, ama kon hin tamtah kajildoh in. Hijeh chun ama koma hiche ho chu thu ho hi kakihoulim le ji lhonin. Ahile nikhat hi phone hin bol kit in, sepai panga kihi jeh chun jingkah matah a tho ding kihi jeh in, ipi ham, call chu kana hekha tapon. Hiche toh chun kilhon chun ama ding poem khat kajih in, poem ti dinga jong hi behseh lou, eipao thugol in themkhat kajih in, chuchu kahin simdoh nom in. Kajopa o, kajopa o, jan kho sot nung, tei kho vah man, neihin kouva khankho nunkho isut ji lhon, nalungmong chom hitei inte ong. Thimthu lalpi ding navaimo teng, neihin kou jin katin, hinlah kahkom le phaimit kihoh jou louvin kana jaldan ji tai. Kei thipmo ham e, kei thipmo ham e, solkal noidou kahi jeh ahi nei hethem o. Tongdonpi ding navaimo a hinkho naman kageldoh teng kathoh jou ji poi. Lhaolha silou jen o, lhaolha silou jen in. Nachanchin henom in, kahin kou kit in, hinlah naleilom in, natongsu ana lamdang tai. Seiding tumon kalaidip avot den e. Kahung dam ding natin, nang lah phaimit nasing jotan. Tua koi toh ithim thu sutban hun kasut ding hitai mo? Nang beiya khankho nun khu iti katho, iti kitho tantem? Ibah kilo ding ham, chungmangpa laitan nahi maitai. Nei thim uva kon khankho nun khu tho thei chan kahin tho diu ahi maitai. Lungmong in che maitan. Chuchu kapa, kalo choina ti ding ahin tin. Chule, kanu a hin seiyin katin. Kanu hi kapa umlou jou hin, amani hi kum 3 vel in akikhat lhonin. Kapa umlou jou hin, kanu hin, ama hi akiseimo lheh jengin. Chutah le mi ul lah lah a, akium pat chun ama hi ipi ham lhasetna ahilouleh ipi ham lungneona ana neipoi. Ahivangin in luma kaumkhom suh lai, kaumkhom lai chan uvin khoh asapoi. Ka umnauva kahung chedoh soso hin ama hi, alungthom ho ahung kipan tan. Ahivangin lhamon thei chan in akilhamon in, in langa hihen lang mun chom chom a konin. Hinla ama hi kitha ol theilouvin, ama le ama akiseh gimin, huna hihen lang hoilai insung hin lang ipi le avet jouse toh ding ama, ama hin mi sol sanga, ama chama toh a bol a, hi ding pi ti hi ama chepi khat ahi toh kilhonin. Abol jingin, kaphoh jing uvin, aphoh lou te jong kaum pouvin. Ahivangin ama hi, ahi, athisan a cheng khat ahi jeh hin, thusei angai thei poi. Ahin, hiche ho jeh jong hin tin chutah le lungthim kichol theilou a um ho hi, hiche ho hin, ama hi dingin tahsa hatlouna joh asosah in, kum 3 kana sei in kanu koma, kapa songdoh ding ho thu ho hi kana sei uva le, kum 3 jou lang le bol naute, kum 3 masangin bol poute, ati hin, ahin, hitia kihoulim laiyin ama ahung gangtah in ahung bei kit tan, ahung bei jou hin ama chu kum 3 lang kangah u le, keiho jong kakisuto khom thei pouvin, kapa a dingin kum 7 lang ahung lhingdoh tan, kanu chunga hin, hitia kicholnga theilou a um ho kagel in, ahile, ama chunga jong hin, thugol themkhat kajih in, chuchu kahin simdoh nom in, O kachunnu ngai, o kachunnu ngai, idia nading gel lou nahi heimo. Natha najung, nalungthim ngaito najouse, navan choi le natute khonung khankho ding bou gelnan nakisugim in, idia nang ding gel lou nahi heimo. Chungmang vangbohna tampi na ichan u hitalou heime, idia nang ding gel lou nahi heimo. Damlou jalkhuna naum pet in, kahin sasah nom lheh in, hinlah ima bol theilouvin, beidong in kaum den jitai. Kei themmo heime, mol le lhang in gibang eikhen. Gibang eikhen u. Nei hethem meitan. Nalungdamsa a, nei navailhun, henu tia kou kit. Sorry, kakimeh khel in. Henu tia kou kit na itile, nei donbut kit ding hitam. Kathoh them theipoi, phaimit nasin jeng hi. Iba kalo ding ham, janmang beh in nei hung lhem jin. Kajopa le che masa ngai cheng toh, nomin, chungkhopi a ikimu kit kahseuvin ana leng meitan. Chuchu kanu kala choina ahin, tuni hin, alhan chunga sim ding kati ahin, lhan langa chun, amun toh, amol toh, a program, touna mun, touna lhunna ho akitop lou jeh in, chulai a kahin mol, chulai a dinga kakoi ho sese joh chu hin bot tan tang katin. Achaina in, injo langa themkhat kapu Vumang in asei toh, kapu Thangboi in asei toh, themkhat khat add kahin bol nom in. Amasapen in kapu Vumang in asei injo langa dampi khu 1909 a kisem ahi ti pen ahin sei chu. Hiche akhu kihal ding, akhu akihal e ti ahin sei pen chu, nahet diu, ipi jeh a kihal ham ti jong kahin sei tha nom in chu, chu themkhat kichehna dingin. Khuche laiya British te nuidou dinga, haosa jousen sajam lhahna anei uva chu dampi te jong khat ana hi ti chu amasapen a igel doh dinga kasei nom ahin. Hiche dungjui chun British te ho ana lamlhah leu, ana che le nauva hi amahon, amun chu kaheimil tan, dampi gamsunga hi ana tin uva British sepai ni ana tha jeh uva chu athu hi ana lhunga Imphal langa. Khuchea kona dampi khu hi suhmang dinga thulhuh ahung jeh a chu suhmanga ana um ahi. Chutah le, chuchu kapu Vumang a kasei chetna khat ahin tin, Pu Thangboi a kahin sei chet ding, kasei ding kati chu, injo langin asei in, Haokip chanu, kanu mina Lhungdim kijih a, Haokip chanu kijih lou ati chu, amalanga akijih ahile alhin lou ding jeh a chu, anung langa khu biodata neocha kabol uvin songdoh a khun. Hichea jong hi kui ding katiu le, a banner hi, ipi ham kisuh thei lou, ahilou le, asunal mo tabang khat in aum in, chujeh chun chuchu anung langa kijih pa chu kaladoh kit uvin ahile, kapu chun ahin mu thei lou ahin. Chutah le songdoh hi hoitah in ave poi ti kasei doh nom in, khatvei phat le ana ve in tin, kanu chu, Mangvum chanu ahi ti bou hilouvin, kanu penna nu, anu, ama kondohna jong kijih tha ahi nalai e ti chu kahin seidoh ahi. Abanin, injo langa thusim bu ati chu, Pastor pa in ahin lhandoh in, chuchu ka u insung thakhel a kabol tabang in kakigel in, amaho jouse jong support ipeuvin, chutah le data collect khom ding, ahilou le bol ding, suhtoh ding tamtah umlou lai in, hiche hi khonung le reference a man thei dinga, ikhat ahin, kibol ahin, gangtah a kibol ahi chun proof reading jong um behseh lou, ita chu ikhat ahin, chutah le copy jong lhomcha ahin, adang ho dingin jong phachom behseh pon tin, adih in, insunga mi upa hon themkhat aphatchompi diu koi chu, kanu a sating sep ham ahilou le koi chu, koi koma sating kaseu ham ti themkhat beh Punglun chapa ho in, Lhungdim chapa, Khailhah a kona Punglun chapa ho sese, Khailhah ahilou le mi upa ho, adih dih dinga, ikhat ding ahi jeh chun. Reference book tabang ahin, khonung phat jongle chuchu enlarge bol a ikhat ding ti lunggel ahin. Chuchu, tuni kanu le kapa thusim jong ajao nai, hijongle amani ahung kondoh nau, alhangpi kijihna toh goma chuchu kibol ahin, kipa umin, ibon uvin chang jou pou tin, hijongle, achang dinga lom, ahilou le ikhat dinga lom, deisah ho, hung kipe in tin, adang hon, itabang koi tabang khat, thusim sim nom, ahilou le ikhat nom um ahile, ikilah jing thei u chu hin tin, hinvang copy vang limited ahi ti chu kahin seidoh ahi. Kei phat chan chu tante. Sot lheh tan, hijongle, tunia kanu le kapa chunga thil kibol hi achaina ahi jeh in kadin lou a le, khonung le ding nom lheh in katin, sei nom lheh jongleng kasei thei talou ding jeh in, ahung kikhom mipi hon lungset tah in, eina hetthempi diuvin kahin tem kit in. Hiche jeh a chu tunia hi nilhum keiya iman diuva program hung kisem ahi jeh in, ngah hamham dingin kahin tem in. Ken ka u in keima sanga seipah in, ahin sei tan, ama hin, thusim ho, jih ho, thilbol ho hi, agelkhoh in, abol in, abol jou in. Hichun ama chunga jong kakipah in, ama hin jong, henu hepa toh nakivop nau, nakihetna ho, themkhat beh jih in tin asei in, ahinla, thil jih hi kithem mama hintin, thil jih ding igel a le imacha hung potdoh theilou, ahilou ahile, inatohna ibui jih ho ham, ahilou le thil jat chom chom jeh a kibol theilou jong hi khat hintin. Ahinla, tunia isei nom chu chu ho chu ahipoi. Kanu le kapa chunga hin, ken jong thil tamtah sei ding jong kanei in hijongle, tuni hin abon in seichai jou pou hitin. Tunia kahin, kahung din lona pen chu ahile, ken thil dang kabol jou poi, ahinla, atamjo hi, kei hi kachangin ka um in, kaji kacha chilanga, kaloinu jong Manipur government a natong ahi jeh in ama chilanga hin apansah in chate toh school kai in aum uvin. Kei hile Guwahati a kah le mun chom chom a transfer kahi jeh in, kachang tauvin ka um in, kachanga ka um jeh hin, akah kom le lunghal kom jong aum ji thouvin. Hiche na chung chon a chun chu phat kanei sung ho a hin kangaito a hile thil dang hi tuchung kanu le kapa sungdohna a hin ken jong ipi kabol thei dem ti kakingaito lai in, kangaito a hile, thil ho kalunga ahung kilang ho hi kajih lhan ahile, tunia hi, lasa ding khat jong kahin kou in, ama hin hiche la chu eihin sahdoh peh diu ahin. Amasapen a hin kanu le kapa chunga hin kakipana thu neokhat kasei in, ajeh chu amani hin gentheina tinteng ahin thoh hon a. Ngaidam lang neokhat emotional kahi pei pei jin kei hi. Hiche genthei tah hinkho aman hon ho hi kathoh jou ji poi. Hiche neokhat chu highlight kabol in, aban in kanu in neo a pat a eina sinna ho neokhat kajaosah kit in, aban in, chate ho amani jal a phattheiboh akichanna ho neokhat kahin jaosah kit in, aban a hin, tuni khoa amani kin kibol theina, sungdoh akibol theina ti ho Pathen phattheiboh jal ahi ti neokhat jong kahin jaosah in, achaina a chun amani toh kimu kit kal ngah lal a hinkho man kit ding hi kangah lal jing u ahi ti pa chu kaseidoh nom e. Kanu le kapa hi mi jouse a dinga apha jong hi dih ponte, hijongle keiho dingin aman tamin aman lu in, phat chomcha eihin peh sung uva hin, Pathen thu ahin, tahsa lam thu ahin, eithilkhouna ho hi amang poi, hiche ho chu athun jong kasei them pon chea chu, la a dinga hi themkhat kana jihdoh chu, tulai a la sema, kipe LS Mangboi, ka u LS Mangboi, ama koma kasei nei le, Boi, ipi boi ding ham, la chu ibol, isuhtoh thei hi tin asei in, ken la hi themkhat athu a kahin goltoh theilou ahin, aman eihin goltoh peh in, tuni hin Mary Khongsai ti ama in hiche la chu eihin sahdoh peh diu ahin, tuni khun kaven ahile, mi hi atamjo hi, amel hi kahet thim thim e, atamjo hi kahet theilou. Keiho jeh a hung ding vang chun kaha tahsan poi, kanu le kapa ngailutna jal a hung kalsong cheh nahi ve ti kahen. Nachung cheh a kipa thu kahin sei nahi. Kalhinlel nau, kalhahsam nau tamtah aumin, keiho hi kamthem jong kahi pouvin. In a hung kalsunga chibai boh ding cha jong kana kisa man pouvin, kangaito le. Hei ngaithem un lang. Kanu le kapa dam lai in, kin khat a kinei dinga le, gehna a dingin. Mipi hung jouse hi chibai aboh in, ana lim thei in keiho hin vang ho jong kabol jou pouvin. Nangho chung cheh a ngaidam kahin thum in, hijongle kanu le kapa nangailut nau, navetsah nau hi ti kahen, hiche jeh in nachung cheh uva avel vel in kipa thu kahin sei in ahi. Hiche chu chomlam tah a kahin sei thei in tin, sei ding hi tamtah um jongle, kei hahsa kasah in, tuni kanu le kapa a dinga akincheina jong ahitah ding jeh a chu, seithei seimo a kahung din a kahin sei hin, tuhin, Mary in la chu eihin sahpeh intin, chuchu, kei phat chaina jong hung hi peipei tan tin, bolkhel seikhel um a le Pathen min kingaidam utin, achaina a jong ka u te hon jong aban in jong sei khat nauvin tin, tunia hung kalsong jousen lungset tah a dalha lou hi la chuva enkong kisem hi i up soh kei uva, i neh soh kei diuvin avelin kahin tem kit uve. Tuin Mary Khongsai in aman phat in la dingin kahin kou uve. O kachun le ju kakipah e, Pathen thu a nei khoukhah nau, nei thumop nau jal in lampi dih kajot jing. Nei ngailut nau akilang jing phat tinin. O chun le ju hinkho chomcha nanei sung hana, Pathen thu le tahsa thu a nei puihoi nau. Chung Pathen koma kipana thu seichim jou lou. O kachun luna vanchoi te dia, genthei tincheng nei thopi nau. Kahinkho uvin le jou pouving nge na chunga. Kakipah nau kasei chim pouve chunnu. O chun le ju hinkho chomcha nanei sung hana, Pathen thu le tahsa thu a nei puihoi nau. Chung Pathen koma kipana thu seichim jou lou. Chun le jo tunin na vanchoi cheng in tum song cheh in ka um tauve. Cha le nao in jong phattheina ka dong uve. Pathen le nang ni phatna jal ahi je. O chun le jo hinkho chomcha nanei sung hana, Pathen thu le tahsa thu a nei puihoi nau. Chung Pathen koma kipana thu seichim jou lou. Tunin chun le jo na vanchoi cheng, na tu na cha na mou te ho, nangni mel a mu jing ding le tongdonpi ding. Milmo janglum song hi ka tunpi uve. O chun le jo hinkho chomcha nanei sung hana, Pathen thu le tahsa thu a nei puihoi nau. Chung Pathen koma kipana thu seichim jou lou. Chun ajo nikhat teng le van khopi a, insung mi kimdil a ilen khom diu ka ngah jing uve. Ka ngah jing uve. Join, pute lang seh seh ana kifocus kha in. Achila kei jite lang toh, chulanga ka naote jite lang ho kana focus kha hin. Ngaidam kahin thum in. Tuhin, ka u Kam, ka pupa, ama apa um tapon, ahijongle, u Kam, ama chief engineer pension ahin na. Aizawl a hung pension in, u Kam ding o, please. Ama hi chief engineer pension ahi. Chule, chulanga ahung kilhonpi jouse, abon in amin phah jou hijongleng, ka u Len ka nu lampa hin, ajite toh, aja tam, aja kai ho sese hung ban din din vo, nabon uvin. Nabon uvin hung ding vo, nabon uvin. Amaho sese hi, nining, nungsang lang ti ding ham. Ho ahiuvin. Ajeh chu themcha khat kahin focus nom ahin. Chule, Ngamboi langa ho koi koi nahung uva? Ngamboi langa ho khatvei hung ding ta diu vo. Mary nungsang ho. Hung ta, hung ding vo, hung ding vo. Koi koi naum uva? Kate, mi ni le thum bou nung. Aphai kipa ume, ana tou tauvo. Abanin Benjamin, Kikim nungsang lang ho, hung ding kit ta diu vo. Lhingneikim nungsang lang ho. Chulanga khun. Aning ninga natou chelchel uvin. Keihon kabol khel uvin, nei ngaidam uvo, chulanga katousah ding dol nahiuvin. Abana, Momoi nungsang lang ho. Pute, hung ding vo, hung ding vo, hung ding vo. Amaho cheng cheng jong khu ahiuvin, kipa ume. Jua kasei hei pang jeh a chu kahung dingdoh kit ahin. Adang hi ibonchauva pu le pi hi sopi, u le nao ngan ahiuve ti chu kahin phondoh tante. Hichan chu hin seiyin katin, kanaopa phat pin kate. Amasan, tuni tabang phat manlu tah le phat loupi tah eipeh uva amasan Pathen kathangvah in. Chule tunia chulai muna hung jouse nabonchauvin, insung mite takhel le keima mimal in kakipana le kangailutna salam kahin pe e. Tuni kin hi, ana kigong ahiloule, ipi ham sot a pat a gon thei thil ahitan ahinla, kakisukim thei hiuvin insunga hin, mun chom cheh a kaum u ahile, hitichun kum thum kum ni masanga pat a chu hiti phat le tia chu kana gel jiu ahivanga aphat um theilou ahin, hitin phat ahung chalchal in tuni nikhon tah molso thei a um jeh in kakipah in Pathen kathangvah in. Tuni kadin lou ding kei hi din lou tah, kakiphat lamin ajeh chu phat ahung sao tah jeh in din lou tah ding katin ahinla, khat khat in nu le pa chunga thu kiseina achaina ding tai ti tabang nahin sei ule kalung hung neo thim in tuni kadin lou le aseina phat ding khat dang jong kanei talou dem ti jeh a chu kigong lou a kahung din kha hin kasei khel um jongle ngaidam kahin thum masa e. Adih in, tuni nikho a dinga, chutabang thilgon kigonna a dinga, pan hilou ho jouse, insung langa, tute, tu le bel jo, bete ahin, tute ahin, jol ahin, chule insunga, insung mi pan athei thei a ipanna jeh uva, ima jouse, thil jouse lolhing tah a, chalha hi ti pa chu, kahin phongdoh in, chule nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Chalang decoration hen lang, chule touna ho arrangement ima jouse. Kei sei ding hipon, bepa sei ding hin ahinla, kakipa val jeh a kahin sei kha ahin. Chuchu nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahi. Kanu le kapa chanchin a hi themkhat kahin tahlah nom khat aumin. Kanu le kapa hi masanga hon jong in sei tauvin, taona khohsah mi, insung maicham khohsah mi ahi lhonin. Kaneo uva pat hin, anjoa kapu Thang, kapun asei tan. Chim um lio a hi taona mang jing khat ahin, insunga hin maicham sem jing, insung nilhah cheh le maicham sem jing, minu mipa ahi lhon hi, tunin katahlang nomin, amani jal a chate hi, hichan geiya Pathen in phatthei eiboh nau hi, kanu le kapa jal bou, jal lhon bou ahin, keiho hi nan imacha kachan diu, hiche tobang adeh a tuni nikho phat loupi tah ahilou le, mi hijat pi hung kikhop khom lona jong hi, keiho chan vang imacha um pon, kanu le kapan aphatna hun le Pathen ana botna hun jeh a, tuni chan geiya mipi, mi ngailutna kachan nau hi, kanu le kapa jal ahi ti chu athah beh kahin phondoh nom hen lang. Kanu le kapa hi, ahin dan hun hi achom cheh ahin. Khat hi akino akino, khat hi lungmong sel a, hitia chu hing ahin. Koi le koi kasei nam nahe cheh uvin na. Kanu hi akino in, chule athilbol jouse hi, ahitin agih khat in thil tamtah hi phat bichin tah a tongchai dingin akigo jingin. Kapa hi ahile thil hi phaten agol jin, agol dungjuiyin, hitichun achalchan lungmong tah in thil amang jin, kanu hi akino thethu. Hijeh hin kapa hi akah le ahin sit jin. Thil khat bang bol ding ati le, kapa hi lungmong tah a thil ahin got ji le kanu hin, nei ti le ipi lap ding ham, ti ho na. Hiche tobang kamchang ho hi ana mang jin. Ahinla, hitobang hinkho ahilou le, ipi ham, hindan chom chom anei hun ahivang, kilungtoh tah in, adam sung akichen jou hun a pat in, kilungtoh tah kati chu, kinah kibouna chu, mi mina le, jitu hina family semna chu um tei in ahinla. Tuni chan geiya family khantouna dinga pan ahin lah hun hi, hindan chom chom hijongle, kilungtoh tah in pan ahin le jing hun in ahile. Hichan a hi chate eikhoh khah doh hi, ti pa chu kahin seidoh nom hen lang. Kanu le kapa hi practical mi ahi lhon in, theory in thil achai lhon pon. Dampi a kona, kapa hi Dampi lang mi ahin, kanu hi Sita lang mi ahin. Hiche langa kanu te hi kati na. Kanu te Sita lang mi ahin. Hichea Molnom a hung chou uva, hung kichou uva, akichen jou hun a chulai a, apansat hun pa chu themkhat kahin tahlang nom in chuna, kahin seinom pen chu, Dampi a hin lou ana um in, lou kana nei uvin. Ahivangin, kanu le kapa hin, lou akinei vangin, keiho chate ho hin, na katong thei tapouvin lou ho hi. Ajeh chu pasal hina mihem eiho, thinglhang mi hina chu lou lho jong bol thei ngai ahi ti hi, kanu le kapa chepi khat ahin. Hijeh a chu chate ding, ipi ham, chate hin natoh abol ngai ati jeh in, Dampi lou langa hin, kon hin ijat ham khat ajoh doh uvin hiche langa, keiho Molnom lhanga, Molnom tui thapanga khun lou acho uvin. Hichea khun chate hi eikijilsah uvin, lou lho dan jong eikijilsah uvin. Tuhin vang kathip talou mai thei u ahinla. Masang chun neo lai chun lou lho dan chan geiya jong hitia chu eikijilsah u ahin. Chuchu practical mi hi, ani, ahi lhonna chu kahin tahlah nom ahin. Akibah lou, akibah lhon louna ho themkhat kahin seinom in. Khat hi amasa ding a, ipi ham, thil jousea program ho ahen lang, kikhopna ho ahen jongle, amasa dinga, amasa pena pan ding, chi masat ding. Mipi lhun masanga ikhat ding ti hi kapa hi hina ahin. Kanu hin ahinle, insunga thil jouse bolchai a, chi jou le, houin jot ding ahilou le, program a chi ding. Chipa chu ahi hun, akihina hun themthem khat kahin seidoh ahen lang. Chule kanu hi mi strict ahin, kaneo uva pat hin, nanglhep hi, kanu hin ana jang jingin, nanglhep kiti, tua chapang hon aha ja, ahet talou mai thei uvin, kaneo lai uva, nanglhep kiti chun, hiche chun, nanglhep jal a hichan geiya eikisin doh ahin. Kanu hin, eina veivei jing, eina veivei thei ahin. Ajeh chu ama hi mi strict ahin, kabol khel, katoh khel um jongle, nanglhep hi kilah doh a. Ajeh chu nanglhep a kivei khu, apet a na a, ahivanga anung hi khuti agu umlou ahin, kihilna thei tah a nanglhep jal a hichan gei, chate kasodoh ahi ti pa chu kahin seidoh nom in, kapa vang hin, kaneo a pat in, mol jong ajang kha hin, mi jong avei kha pon. Hiche chu akikhehna hun themkhat kahin seidoh ahen lang. Kapa hi kasei bangin mi lunglen, chule ipi ham, thil hi agel tuh, ipi ham, gel ditdet a thil bol ahin, ahivanga mi kani ahin. Chulai a kapa Mangin, abepa ti dem, kabepa u, kapa Mang, kapa Jamkhomang in aseiyin. Kei toh Pa Jilkholun hi akaka ne kei hon e tin, ahin. Thil ipi ham emotional tah a um jing thei mi ahin, kapa hi. Chule kanu hi mi lungneo, ti chu mi lungneo ti chu, mi lungneo jeh a thil neo neo gel ahipon. Mi thil lentah, hup lentah nei mi ahivanga alungneo in, chule aphunsen. Ahivang ama phunset hi pottho jeh a phunse ahin. Aman asei chu, apontho, natong lou a phun ho vang hi kapom pon, ahivang natong puma phun ho hi ken kapahchai atin. Chuchu kanu hina themkhat kahin sei ahin. Chule akilungtona lhun chu, akilungtona lhun themkhat, point themkhat kahin jih doh in. Anjo a kasei bangin, insung maicham sem khohsah mi ahi lhunin, ani lhunin. Chule soma khat pi khohsah ahi lhunin. Chule kikhopna khohsah ahi lhunin. Kikhop hi kaneo lai uvin Sunday ni le hin, ipi ham, film nom tahtah hi soh ji hin. Ahivanga TV hi kithat chatchat ahin. Kikhop phat le TV kithat a houin kichon teitei ahin. Chua hin tamtah kana kiphin jiuvin ahin vangin akana pon. Hichan geiya chu nu le pan in akhoukhah dan u themkhat kahin tahlah nom ahin. Chule kilungtoh tah a na atoh hun le kilungtoh tah a jan khojing chan geiya natong khom lhun thei ahi lhunin. Hichepa chu akilungtona hun ahin, chule taona khohsah mi, insung maicham sem khohsah mi ahi hun chu. Hiche chu amani chungchanga themkhat, tamtah um jongle themkhat kakigot lou jeh a themkhat kahin jihdoh thei, kahin seilah chan hihen lang. Tunin kakipah in, kanu le kapa jal in hichan chate ahin, chule amani taohatna jal in, nasei uvin, ji pha jong kachang cheh uvin, hiche jal in Pathen kathangvah in, adeh in tu chunga hin, hiche lai insunga ka unu, ti ding ham, Kouning, Kouseikholin aloinu Kouning, inpinu ahin. Ama hi tu chung hin adeh in kapahcha nom in. Tuni program meimei a hung chu kavet le, khat in, U Ning, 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 ati ai tia chu ama hi alhuhbuh saliu ding ahin, ahinla, hiche hi ahet ahin, ima jouse kigongsan anom in, ama jong tunin kapachatna adeh in, moute tamtah, moute kajiteu tamtah um jongle ama hi achom beh in pachatna kahin pe nom in, Kouning jal in aman, chule anasa damlou, kalhungkhom cheh uvin chulai in ahin. Chapang ho jong anangen, alen ho jong anangen kai uvin. Hiche kanai, khuche kanai tile, hiche nevo, khuche nevo. Hiti chun, kei jong tarik 2 chun kadamlou jeh in, houin jong kakikhom thei pon ahinla. Hiti chun lou le ai aman eipeh jal a, tuni tarik 3 a chu hung oldom a, tuni a hung dingdoh thei kahin. Tunin Kouning jal in jong Pathen kathangvah in, adeh a insung mi unu, mi upa dinmun alahna hun a, amani jong Pathen in phatthei boh jing hun hen lang. Pathen lhagao in, adeh in nu le pa nungsun jing dingin Pathen in phatthei boh hun hen lang. Insunga chamna le lungmonna vaihom a, chule adeh a insung keu ahipon, khosung ahin, society sung ahin, hitia chu pan la jing thei dingin, amani jong Pathen in tungdoh jing hen ti chu kataopeh na nom hen lang. Adeh in tuni ahung kikhom ho jouse nabonchauva chunga kakipana toh, enkong nelou in koima kile poute ti chu kahin tetna nom e, kakipah e chan chu tan. Kipa umin, ken phat chomcha in lang katin, ken naote ho hin kapau hile, sei di jousen sei tauvin, keini kabenu toh kan bol ding u ahile, thilpha ahung jouse chunga kibol nom jongle adihset ho chunga hin bol masa ung katin, amasa penpen in nungah Nenei, kabenu nung pidohpi le phante, nungah Nenei. La ngainom um tah a, chol tah a eina sempeh a, ngainom um tah a ana sahdohpi thei jeh in, ama chu kipa thilpeh in themcha jongle envelope khat kahin peuve. Abana golhang Lalminlun. Lalminlun jong hung le phante. Amani jal in Pathen kathangvah in la kilom tah in sahpeh jiuvin. Abana pon themkhat kahin gong uvin, conduct a eipanpi pa Jangpao, Upa Jangpao, Jangpao hung le phante. Abana ka upau jong hi Upa Mangneo jong hin silpi uvinge. Abana minister ei panpi, area pastor, Pastor Sekhohen, jong lungset tah in chilanga hung le chun ante. Abana tilkhouna thu eiseipeh Pastor pa, Pa Nguljathang, Pastor Nguljathang jong kahin kouve. Abana pute ho jong chu nu le pa kin hi achaina tobang ahitah jeh a, pute jong chu thilpha kibolpi le ti chu kanom uvin, chijeh a pute, Pu Vumang jong chu pon khat kasilpi nom uvin, Pu Vumang hung le phante. Kakoi lou hita chu. Abana Pu Thangboi. Pu Thangboi jong chilanga hung le. Um talou ham? Pu Thangboi um talou ham? Pi Kimboi um am le? Pi Kimboi hung e. Abana la ngaitah ana sema, kapau lungsung ana tongkha. Lhilung leuva la ana ngai, ana sempa, Jamkholen. U sa de ham, nao Jamkholen, hung le. Ama chunga jong avel vel in kipa thu kahin sei uve, insung mi hon. La ngaitah na bol na, ka bepa na Jesu sa jin. Abana houbung ni KCC lhanglang le sahlang ho jong manchah thei a na man khau le ti hin gift khat kape nom uvin, amasapen in KCC langa konin khat hung le phante. Abana ECA langa kona khat. Amen. Abana amin lou ho, kanu le kapa te amin lou ho chu Bible khat chih kape nom uvin, kapa min lou ho aban ban in hin sim inge katin, aum lou, hung thei lou, exam jeh a, bui jeh a hung thei lou jong mi ijat ham khat aum in, chuho jong insung mi hon hung lahpeh leu chun phante. Kapa min lou, Lunminthang, Ngamlet le kani Lhainu chapa. Napu het jing na, Bible nakikoi ding, nasim jing ding. Ti dinga chu kan ti u ahi. Napu te ang ti ba. Abana Lunminhao. Pa Jamthong le Lhunning, Nu Lhunning. Ama hi exam khoh tah anei jeh in ahung thei hih in, a u Gigin in hung lahpeh le phante. Abana Joshua Lunginlin. Joshua. Abana Lungoumang. Erwin Lungoumang. Khoiya na lhai doh man ta mo. Um chu na potdoh hi ti chu. Lungoumang. Abana S Luntinthang, Lungoumang ahung e. S Luntinthang. Etsa. Chibai. Chibai, chibai. Abana Samuel Lungunlen. Samuel. Abana na kiging dingin Ezekiel Luntinsat. Handshake, handshake. Silang alam. Ezekiel Luntinsat. Aya, aya. Abana Ethan Lunthianlal. Lunthianlal. Chicheng chu kapa min lou ahin, kanu min lou ho. Tinneilam. Tinneilam. Hung lou ham? Ahile, abana Tinneining. Tinneining hung o. Tinneining. Tinkhanthim. Tinkhanthim, ahung lahpi thei um le, ahung lahpi leu chun phante. Abana Tinhoikim, Tinkhanthim. Tinkhanthim ha. Tinhoikim. Abana Tinchingthim. Ang kigol ba. Abana Tinchinghat. Abana Ruth Tinthinghoi. Hichan chu hintin, kabol thei u, kabol khel aum le, nei ngaidam uvin lang. Mary. La ngaitah eisahpi, Mary, nungah Mary jong chunga thilpha kabol nom uvin, ama jong chilanga hung le phante. Oh. Kichai ta. Hichan chu hinte, kasei khel um le, nei ngaidam uvin, nabonchauva an ne lou a koima nakile lou diu tia vel vel a kahin hetsa ahi e. Breaking news dan in gel uvin lang. Pathen in ilungset uvin, tuni program a hin, kaven ahile, observation hi kaven ahile, chate ho Bible mina kisah a lolhing hi tunia hiche laiya um hah hin, Benjamin hi mi lolhing tah. Chule, eihon jong Bible min isah uva ahile, tunia hi at least Benjamin tabang beh hi ding hi dei um e. Tunia hilanga naote hon nabol u hi, songchang khat na vacha ni nakap lhau ahin, ahin nunga ding teni hi, Kidong hen nang hile. Song chang khat na vacha gup kakap lha ahi, ati de he. Hichun nanu le napa napha nai pouve. Hijongle Pathen phat pha eipeh uvin tin. Award. Pu Benjamin hi kavetna hile Bible a ikhat ahun ana type doh in mobile a sim thei dingin abol in. Kasim le pastor hon oimo in, ahinla khatvei upa khat in, upa Doulun hoitah in ave anei le kalung among in. Hiche ho chu asemdoh in, aha jong alen heuvin alphabet khu. Kei dingin anom in. Abanin injo in la khat asem in. Ala sem chu hung kisa in, kavet le. Khangthah chakhat kiti le. Hoiya ipi ti ji nei ham ahoi cheh cheh in. Hichun ken jong ama hi athilpha bol chunga award kape nom e. Khatvei Guwahati a office a kache chun nang thim a. Ahile ama amite ho kiti le a customer ho chu kei sanga nang jo chu. Alu pat loi, akhot bong loi. Hiche ho chu aman deal abol chu. Sum amu theina diu. Suti amu theina diu. Deal aman abol bol chu hijeng ahin. Hia chu missionary tabang ahi kati chu. Hia chun mi min jong namna, Jesun nalungset e ti ham khat chu ana sei le chun missionary nahi jeng e. Chule ama jong hi Molnom ECA te hin jong phasah uva hile chomkhat le upa jong adei thim u ahin na. Hia chun apa khel dinga jong ginchat aumin, min hung o. Ama hi award ahi, tunia hi award kapeh nom ahi. Hiche hi adang ho jong kapeh nom in ahinla akilhahsam jeh in ama bouseh in pe tange. Kipa umin nisa jong hung lhasuh diu diu tan. Insung mite hon akikhom jouse lah a mi themcha khat alhengdoh uvin kipa thilpeh apeuvin. Achang ho jouse kipana jong hintin. Achang lang jouse chun an tamtah ineh diu ahi jenge. Hichun ana kigo hitin, adan hi pute hin bolbang khai khat anei le akilom e. Hichu kin chung kitoh lhah diuvin phat kahin pe e. Kipa umin pute kin jong chu alu ding ana lu nan tin hijongle. Alai insung hi akoi chom eipon. Alu masa ho jong lun tin hijongle hitabang lhansong anu le apa hin dopi thei. Chapa Seikholen le aloinu chunga kipa thu kahin phongin amani kipa thilpeh kahin pe nom jeh a chu kahung dingdoh ahin. Tun Pa Seikholen le aloinu hung dingdoh hen lang hoi hijongle keiman kipa thilpeh khat hin pe nge kati ahi bou e. Mo a nanei hon na. Lolhing ta. Nu le pa. Kisulkhom dil le na. Kipa ume, kipa ume, kipa ume. Kei phat chan chu tante. Insung mite toh bang khai um kha di ba ha. An neh jou teng le hin mipi hi in langa che dei tan. Tun insung bepa kipa thuseina phat ana peu hite. Masapen in tunia hung kalsong, jit le vei a, sah le lhang a hung nu le pa te hin, pi le pu te, insung mite hin, jit le vei a phat man lutah, silai insung dinga kin loupi tah neihung manpi jin, amasapen in nabon chunga kipa thu kahin phong e. Thu hin tam sei tapong katin, ajeh chu thu tam sei ding kahin, ahivangin phat hung kino tan. Amasapen a kahin seinom hi lhan langa kin thimpu a eipanpi u Reverend C. Khuhen, Area Pastor Molnom Area. Ama chunga kipa thu kahin sei e. Abana, tuni program iman theina dinguva kin ihin sempiu Molnom ECA Church Committee ho chunga kipa thu kahin phongin ahi. Abana hin, pute ahin, ka u Vumang Dampi aman jong eilhahpi jiuvin kipa thu kaphongin, abana, ka pu Tongkhotinthang aman jong eihung lhahpi jiuvin kipa thu kaphongin ahi. Chubana, social a hung kalsong adang dang ho chu um nan tin amin jong chu hin phah da tauving katin. Program chu imu soh kei diu hin, chuvai amin kahin sei talou ding hin, ngailut chuma, insung miten ngailutna la ahin sah u. Gulhang Lalminlun ahin, ama chunga kipa thu kan seiyin, abana Lamkhonei chunga kipa thu kan seiyin, Mercy Khongsai chunga kipa thu kan seiyin ahi. Hichu achom lampen a kan sei hitan tin, tamtah sei ding chu aumin, hijongle phat hi hung kino tah jeh in, hichan a chu phat kan lah ding hin tin, aban le, tunia ngailutna hung kalsong jousen, enkong, ngailutna enkong, tunia songdoh ibol nau kinai. Koima en lou a ipot lou diu ahi ti chu insung bepa hina kan tipna ahi. Chule tohkhel bolkhel um intin, seikhel jong um intin, chu chu kihethem utin. Chule insunga lhacha a pang natong ho jouse chunga jong kipa thu kan seiyin ahi. Chule ineh ding dan u hi, tua ihung kikhen u le mipin langa khun neu tin, houbung lamkai lang ho sese chu insung langa neu tin. Hichu hin tin, sana theilou ding ho nga a kihon e, ti chu toh kahin sei tin, seikhel seival jong um intin, chu chu kihethem utin. Hichan chu bepan ahung jouse chunga kipana thu kahin phonna ahitai. Bepan kipa thu chomkim tah in ahin seiyin. Tua hi achaina pen ihi diu ahitah jeh in, koitabang phat ong kihong lou ahi jeh a chu, thusei nom tinten alou theilou. Thilpha bol nom henlang thusei nom hijongle, aum a le kadin pum hin phat hong katin, nakhut hung hin tung leu chun phante, minute 1 minute 2. Ngo langa. Hitabang phat pha eipeh Pa Pathen, amasapen in thangvahna kahin pen ahi. Hiche mun hi phat akino tan. Kachan lou ding tam tia lunggel ngaito a, naote ho, tute ho masanga kadeitah kasei lou ding tam tia kakingaito laitah a, conduct pan phat eipeh jeh in conduct pa chunga jong Pakai min in kipa thu kahin phongin ahi. Kani le kagang chung ahi jeh in kasuhmil theilou point khat khat hin seiyin kating. Hiche lai Molnom kahung lhun a hin, thil dang tamtah um jongle kagang hi houbung chairman ahi laiyin, isah a Molnom ten houbung khat ina vet u amin ipi ta. Lhangjol hita ipi ta. Lhangnom. Lhangnom ina vet lai u chun ama hin ana ve jin, hiva chun keini hi kana kilhon masapen hinin. Chule aman houbung sunga hi hitia ana tohna eina pui masat pen khat ahi jeh a chu kasuhmil theilou. Chule kachena hina chun, Lhangjol a chun pasal, Lhangnom, keiho sanga chapang jo, achalan laitah, aji thi khat ana umin. Agenthei dandan chu chagan chaga akhutui ti banga, keima kagenthei jeh chun, amapa chu kahisah min. Ahile, ipi bol ham iti ahile, tulai a akiseisei ho bol ahi kit in, ahinkho man ding kangaito hinin, taona kaneipeh hinin. Hia chu kagang hi kasuhmil theilou khat ahin. Chule anina a, kani hi kahung lhunna hi natong hat ahin, mi kilosi ahin. Hijeh a hi thagui ding mi hi ana mu jilou ahin. Ahivang kei chun kani hi alungdam chu itoh hat, itoh hat lou chu thil chom ahin. Isot poupou le kipah e ti jeh a chu, kei hin sot tahtah jongle na kana tohpeh le kipah ji ahin. Ahile achaina kalungthim a kasuhmil mo kei, kei hi insa thei jong kahipon, mistri jong kahipon. Nikhat hi kache ahile kani hin, in nasah thei am atin. Kasa theipoi kati le toh ding kaneilou ding. Kaji kacha neh ding kaneilou ding jeh chun, athip le thiplou chu ama hin, kisa thei deh ta kati le. Ahung jel in, Ngamboi ji nei ding, anunglang in sah ding hi ahin. Ahung jel in, khom ho hi kivet in lang mistri them dan dan a chu. Khom ho hi kivet in lang man thei hinam, jah thei hinam ti ahin luidoh in. Akei chu la in sa theilou kei a chu khom itobang hoi ham ti jong kihelou. Jah thei itobang ham jong kahetlou. Ahivang ama chu ahin luidoh in phanam, hiche man thei hinam ti ahin luidoh chu katahsa hi ipi ham tiul kai lou a hi kajah jong cha kati jong ja. Aman la mistri them tah dan a chu man thei ding thil ho hi ahin ladoh. Kei la mistri kitong khalou. Ahivang a chu katong theipoi kati le, katoh ding umlou jeh a chu thipbeh a kavet. Hia chu kanin ahin loi dohdoh hin ken jong kalunggel a chun kakingaito to nei le kalungthim a Pathen in tua bangin phatthei eiboh in, mistri them khat, kanaote khat koma chun kalhei jel in tuna hi na itoh ding ngaitai katin. Ama chu kapang pabel in ama toh katoh hin le Ngamboi Mary School a hin thupi tah in kasadoh hin in Pa Pathen kathangvah na ahi. Hiche teni chu kani le kagang chunga hi Molnom kahung lhun a, adang tampi um le sei ding hijongle sei jou lou ding ahitai. Kakipah behseh a tuna hi naoten hitabanga kei jong jao thei dinga kaum toh kilhonna kipana jal a imacha bol lou ding kanop lou jeh a chu ka inneipi toh lhan langa pahcha kakoina ban hin a thilpeh khat hin nei hin ing kating. Naote ho jouse kapeh jou lou ding jeh chun mi upa pen Lilin le Nining in hiche pon hi ihung lahpeh hin hen lang, kei dinga kakipana thuchang kaseidohna le thilpha kabolna hichan chu tante. Hung hin o Ning. Hallelujah. Pathen loupina chang hen lang tunin chaten abol dinga lomtah tulai mi tampi anu apan acha hitia aboipi um laiya, hiche insunga kihoh dinga jong katuteu insung ahin. Ichate hon abol dinga lomtah nu le pa thu manga, nu le pa molsongte hoitah a adoh thei jeh uvin Pathen loupina chang hen lang. Keiho hi aneopen Monthang sungte kahi un. Tuni in hichea inneinu le inneipan ahung beisan nungin hin, imi unu titah ma Nining hi alungkham mama jin, Pathen koma ana kitao jin, ken jong bolthei kanei lou jin, kachanu koma, Boi, na unu, na upa hi lo neilou ahin, lo nasan phat nule, neo khat khat nana hom ji diu ahi katin. Hiche chu amani a dia kabol thei pen ana hin, abol bol lou pen kathei pon. Pathen koma ana kitaovin ahile, tuni in mi unu, mi upa, nu le pa dinmun lolhing tah a hung din hon a, naote kaihui a hitobang kin thupi tah aman thei jeh uvin kipana abon uva kipe jou lou ding ahi jeh hin, a unu, a upa, insunga nu le pa, amani hi keihon Samuel puten kipana thilpeh kahin pe nom uve. Kipa me, kipa thu khat kasei nom in, keini bou hileng hichan a kabol jou lou ding u ahivanga amin pha kachan chan jeh uvin naote jal ahi bou ve. Pathen. Mi unu, mi upa hilou chu, hichu hichu na. Phat hi achaina pen ahung hitan, tuni, tuchan a toujing ho, ngailutna neitah hung kalsong ho velin kipa thu kahin phongin. Tunia kin go nai tahdoh ho hi phonglha meimei a pang kahin. Kei jong thuseina phat kanei pon, phat kibichin behseh in. Achaina penin last langa chun ihung emotional thim uvin ahile, nuijatna khat toh ikikhen tha diu hi kanomin. Kapa Lun toh, kanu Tin toh, kei penna nu, kanu umchan khat hi kaseidoh nomin. Kapa chu mi veise hijeh chun phat sottah chun ama hi ina um sotpi jou pouvin, matah ti ding ham kaneo lai uvin ina dalha tauvin. Amaho thum kipol dan hi, tulai tobang hile, video a hi kapdoh a viral di dan chu. Tengle like tamtah jong amu mai thei u ahi. Nuijat umtah khat chu kaga seidoh nom ahin. Chin jong kisa naipon, lai langa kitol ichi in khu um ahin. Nilhah seh tobanga hi amaho hi toukhom u ahin. Nilhah seh tobanga kimu vang uva hi akihou nau le aseidoh ho hi lhomcha cha seidoh. Pungkal li vel atou nauva khu, pung makhai ham khat bou khu kihoulim jiu. Adang sese khu lulhuhna anei jiu. Kei hin nanu chu, kapenna nu chu natong hat ahi jeh a chu, kanu Tin jong chuti ma. Atou thim u le, lulhu lele u chu amaho hi. Kapa Lun hile, ol ol a, thu koi lulhu le, lulhu lou le, changa hijongle, houlim bol bol khat kit ke. Nilhah khat hi katou khom in kahile. Phalbi lai hin. Meiphu kaki-oi u. Kapa Lun hin Lhingboi kom hi cha hin om in tin cha hi, Cha hi adon phat u lang, amaho cha hi mi jousen kidon thei lou ahi. Adeh a kanu tin le kanu jaona cha kiti chu, Ayapur in langa hung kon na nana chu, acha lhon nong chu, Lamka lang cha toh kibang lou ahi. Ahile, cha hin om, an sun, an dop mu ta chu. Kanu tin hin pon akhon, akoma meiphu kitung, cha kanu le kapa Lun hi houlim ahi. Ahile, kapa Lun hin insung maicham lekhabu khat toh chun asim a houlim toh athu ahi. Ahile, kapa Lun ahung houlim sung, amani kihoulim kah chun kanu tin hi apon khon pum chun, apon jong khota kao bana khu lulhu ahi. Lulhu a, tia chu kisudot dot kit na. Ahile khat teni chu kihoulim lim nalai. Ahile, kapa Lun in houlim abol pet chun kanu hi ana lulhu kit in. Ahile, kapa Lun chomkhat jou chun, kate, na lulhu gam u tam o, ati. Insung maicham kisim lang phachom jonte, ati. Ahile lekha sim le, ama jong hung lulhu kit ta. Ahile, acha jong chu don lou chu. Ahita chu lulhu dan u. Chomkhat jou kanu hi, o, ahita lulhu hung king khang ahi chu. Lun, abana chu ipi ti ding nati ham an. Ahile, avet le, kapa Lun jong lulhu ta. Kate, ta kihoulim ban de tua, nanu pa lhon, nalulhu lhon in, ati pi, tin aman cha akidon in. Adon jou chun mei kioi la, kanu jong chu lulhu kit ta chu. Chomkhat jou a kapa Lun hung khangdoh kit. Kapa Lun hin, ahile, ipi ta, pon khong nu jong cha lulhu dan kate, tho, tho, ati le, chu kanu tin chu hung king khang chu. Cha nom lou ham o, ati. Kapa Lun chun, ajon kap toh, anuisat toh, min cha so na om a, nakoma jong natunpi ta ti le. Chini lha be nam kati bou chu, ati tho tho. Kanu tin chu la, mong mong nom lou chu, pang tin ten ji khat ahi. Ahi chu kanu chu, anui in, abon u chun, hiti chun, hinkho ana mang u chu chu, themkhat kamitlha kilang. Amaho hinkho nop amat dan pau chu kaga sei ahin, kipa umin kin gon ho hi phat sot thimpi na lut ta jongle, gunchu tah a itou jeh uvin, conduct hina jal mipi ho chunga kipa thu kahin phongin tun phat na chai mong mong tau hitin. Phat chaina le ankong taona Reverend Letkholen in phat hin manpi uvin tin, hiche chu, hiche kin gon ikimanchah nau anunung pen hung hitante tun Pakai lhachapu phat kahin pe. Phat chai taona ding kahin, hijongle chomcha khat, chang ni chang thum kaga sei ding ahin. Chun ka neipi hung intin, Lelen le Nining, chicken abol hon kipana le, chuteng le kipapina le, chuteng le anu le pa ngailut umtah hi vetsahna in pon ga silpeh lhon intin taona kanei ding. Len hung o, nang hung o, hung teitei jo. Ahung sungin chomcha ga sei kating. Apa hi ECA upa ho lah a kahet masat pen loi khat ahin. Kineppi umtah le, chuteng le mi phatah ahin, chuteng le anu hi ken hilai area kapu lai a hi adammo teng le ana vui kahin. Natna tamtah thoh jongle, tunia hi naote hon lungmong tah a thisah u ahin. Hia chu tunia hi lhansong adou hi kipapi umtah ahin. Naote ho hi Pathen in phatthei boh uvin tin, chuteng le lungmong tah in um uvin te ti chu kaga seidoh nom ahin. Ibonchan dingkhom utin, keiman phat chaina taona hin nei nge. O loupi pen ka Pau Pathen, na lungsetna kidang tah jal in tuni hin tahsa le lhagao va ngailut umtah sumil theilou ding nu le pa phatah nangin nana peh na lhacha teni ana mollem ta jongle, tunia chate hon kilom tah a lhansong ho mel a mu thei dinga teng le nu le pa ngailutna, tunia thuguh ho seidohna nei theina lai dinga hiche program agot ho apana pana chaichan gei Pakai na lungsetna Lhagao Theng mapuina kachan jal uvin kipa thu kaseiyin namin kahin thangvah ahi. Chuteng le ka Pau Pathen, hiche program a hung la ho sopi le nao ho jouse insung miten ngailut ankong ahin sem u. Tun hung kikhendoh leng program kichai intin cha nehkhom um ding hi. Nangman nei nehpi uva, chuteng le nei suhthengpi uva, nangma suhtheng ngaicha in kipa thu seiyin, chuteng le tuni program a hung kalsong a jouse, in mun cheh a jot teng uleh damtah in mun lhung thei soh kei dingin, na Lhagao Theng in khat chang cheh a eipui diu ngaichat toh thoh in, Pakai Jesu Christa mina katao uhi. Amen. O Pathen, laigil ga gou neipeh lhon, chate ho toh damgim a neikoi nalai lhon jeh in, na min loupi chu kathangvah e. Kachun lhon na, na ho le phattheibohna jat chom chom kachan lhon jeh in, kakipah e Pakai, na min loupi jing ahen. O Pathen, loupi chate aneo la, uva pa in nu le pa insung maicham sem jing in, nitin in na angsung bel in na, nan kanan dong jing jing in, ahin hetna in, kalou jou lhon poi, Pakai nei ngaidam in, kalhilelna lhon jouse. Vahchoi dia lou, thangvah dia lou, phatchomnung Pathen chu loupina choi ana le vahchoina tule ana sonin chang jing tahen. O Pathen, kachate thim jil lai chun, lunggim genthei hesohna eina bom hon jing jongle, eingailu le eikhohsah lhon ding, u le nao, pi le pu, nangin neigonpi jing jing lhon jeh in, molpho lou hel in, neikoi lhon in na min loupi kahin thangvah e.